Adalah sosok yang kaku. Oh. Makanya nak muani itu dilahirkan adalah untuk menjadi pelemes. Pelemes. Makanya ia ngelemesin nak luh. Oh, banyak nak luh tuh lemes. Yén. Ba ja raga lemes, ia ba kaku. Oh. Nggih, di pradéné ten panggih titiang Kang Hyang. Munyin titiang manten pirengang, nak titiang mangkin sampun sakadi petapan dapur barus. Ngancan ilang, ngancan susut. Yén jani ada nak mati jumah ci, Oh. dadi ngalih kiing. Dadi. Yén sing ngalih kiing, kénkén ngaé panegenan, ngaé klatkat, ngaé magenep, ngaé upakara, bioné to. Iya. Kebelengan. Dija ada unduk. Iya, sing ciné. Sing cang sing ada nak mati dadi ngalih kiing. Tumpuk yén malu. Oh, tumpuk. Ah, tumpuk, tumpuk. Kéto né ning lentengé apa menék? Wah, ning lenteng apa menék? Sing tasang nyak menék, kénkén nak lenteng. Yé, lima. Oh, iya. Yén matua-tua nak lima. Oh. Banyak yo. Menék. Nah, yén jani yén coba apa menék kelima, iya apa lo? Apa? Ai, jelek kosong. Dia, Arya Dwi Pangga. Arya Dwi Pangga. Lalu kau siapa? Saya, hah? Mantri. Ini tahu dong. Res, res. Bit to bit, sret. Yes. Bungut kloseté, Bu. Dong orang tua gong nah. Mana itu? Gong Dé. Oh, Gong Dé. Gong Dé Agus. Aduh, Gong Dé Agus. Nah. Gong Dé Agus. Gong Dé Agus. Gong ditu cing. Ditu bilang ki lengah milu. Né segar-segar lengah. Apa raya? Matur wau pada kaya topok. Ratu Gong Dé Agus. Nah, Masang KB, masang KB. Bayu ngaé komoh. Tambah banyak nang céléng. Ané patut jani anggo di Déwa Rabi ngisi jagaté dini di Buana Raja. Né tuah ratun jegégé. Yes. Raja lila yang pesan kayun cening. Wéh, gendang ngajak getag ya atep. Buana Raja. Diah Ratnasari, permaisuri pertama yang diusir dari kerajaan karena fitnah, menelusuri gelapnya malam menuju hutan Waringin Sungsang. Ratapan tangis dan luka hati bersama sang bayi memunculkan belas kasih sang penguasa kuburan, serta memberi petunjuk agar menetap di Waringin Sungsang sebagai orang biasa, serta memberi anugerah ilmu sakti, yaitu Aji Grenggeng Maya. Permaisuri kedua sang raja yang bernama Diah Bedawati juga memiliki Aji Grenggeng Maya yang didapat dengan nyeraya atau mohon ke hadapan Sang Hyang Kalikamaya, dengan tujuan agar bisa membungkam raja dan menguasai kerajaan Buana Raja. Seiring berjalannya waktu, tiba saatnya Diah Ratnasari sebagai orang biasa yang bernama Mén Wangi mendapat kesempatan membalas sakit hatinya untuk menghancurkan kerajaan Buana Raja. Dua kekuatan yang sama beradu dalam konflik kekuasaan dan dendam. Dengan penanggung jawab, Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas, Anak Agung Gedé Oka Aryana. Penyusun naskah Ida Bagus Gede Mambang. Sutradara Jero Mangku Suyatnya. Ide cerita Anak Agung Gede Kartika dan pembina tabuh Ida Bagus Kartika. Inggih ida dane pamiarsa sareng sami sane wangiang titiang, sane mangkin ngiring sareng-sareng miarsayang reka sadana pergelaran drama gong lawas Patsma Gong sane mamurda Aji Grenggeng Maya. Inggih durusang. Ratu Ida Dané, pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang nglanturang sosolahan puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa mayu bagia atur titiang. Sida titiang atur ngayah. Rupa sesolahan Drama Gong. Sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Janten tunda luih. Munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun. Ledang arsa, pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring raris mangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda. Grénggéng Maya. Grénggéng Maya. Grénggéng Maya. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, pamiarsa sareng sami atur titiang nyaksiang kalih, nyaksiang kalih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sida antuk titiang ledang pangarsan pamiarsa sareng sami. Sios ring punika, magang yukti pangaptin titiang. Nunas wara-wara majeng ring Sang Sujana. Sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama agung. Lamakana wénten, anggé titiang sesuluh nglantur pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinami, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi riwastu, malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, bakta miwah betara betari sinami. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Ping kalih pamiarsa sareng sami, sida ngemanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, diperhatiin ten panggih titiang, Kang Hyang, munyin titiang manten pirengang, nak titiang mangkin sampun sekadi petapan kapur barus, ngancan ilang, ngancan susut, nyanan telah ampun. Ten ampun prasida ngayah sekadi mangkin, nah. Sakéwanten Kang Hyang, astungkara sampun kapica séhat amuniki, mrasidang titiang malih macunduk sareng Ida Dané sinareng sami. Sap, ajak iluh, sap, sap. Halo. Sap, ajak gesek, nyapa pelungguh. Suba suud Mbok nyapa Ida Dané, kejang Mbok Luh. Ah, suba, suba, Luh. Suba, Mbok. Ngayanin kéto, Mbok Luh. Engkén? Pelengan buka jani, liang pesan keneh tiangé, Mbok. Né ngrana? Nang mai malu, Mbok Luh. Né ngrana lu liang to apa lu masajang? Né ngranayang tiang liang sing ja dolén. I déwék geginané madagang. Dadi dagangané satunggil nyen iraga madagang di peken. Makejang telah ban ngadep nasi, Mbok. Dikénkéné kanti kuangan nasiné, langganané sing maan beli nasi, sing kéto, Mbok. Sajan, kadén lu ragan lu geneng, demen. Tiang demen masih mapan lais iraga madagang. Apa ja aba, jeg payu. Bén mani, ajak men liun buin ngaé dagangan. Pang liun maan madagang, tuh, tuh. Sajan. Ulian lais madagangé suba. Pesan. Mbok maan madagang, Mbok maan madagang. Bakti, Mbok. I Mémé bang masih, I Mémé bang. Mbok Luh. Hah? Kemudian I Mémé tusing bang. Yén I Mémé sing bang, Mbok, sing jak pedih ina déwék tekén I Mémé. Oh, sajan masih. Yén kéné nyak, malu pesek deh maan madagang. Liu, liu, liu. Jani kéné nyak, jani kéné nyak. Luh. Sotondén ngemang I Mémé. Iraga malu ngedum, upah iraga madagang, tuyuh iraga ka peken dagang. Né tedong pipisé kéto. Nudiang sing bani sing, Mbok. Adi sing bani, upah tuyuh. I Mémé bang, masih I Mémé bang. Néné bang I Mémé. Udah bang I Mémé né. Liu né kerublah bang ya. Kerublah. I Mémé bang, kerublah. Kéto, Mbok. Begitu. Ini malu kejang tiang kalau bang I Mémé. Begitu. Begitu. Néné lo, néné lo, limang kali. Tiang limang kali. Tiang, begitu tiang. Tiang né barak, tiang né barak, tiang. Né barak. Adi liunan, Mbok? Hah? Adi liunan, Mbok? Mbok nak kelih, mula liunan maan, kéngkén lo. Begitu. Nak né lo jani, bener né 50, né 50. Tiang maan masih 50, 50. Tiang, tiang udah jani né. Tiang biin 50 masih. Gitu. Iya, motor, iraga. Mbok Luh. Yén kéné té nyak sesai maan madagang, Mbok. Hah? Énggal beli déwék ngelah tabungan, Mbok. Nabung? Oh, men. Yén maan madagang, sing dadi telahang, Mbok, nak gorosan mabelanja né. Nak nu idup ben kejap ben liu nu belanja. Sing dadi buka kéto, Mbok. Jani saja jadi déwék maan ngalih gaé. Sakéwala maning puan di suba i déwék tua, sing lantas i déwék idang magaé, apa kal jemak ngono. Oh, gitu. Yén maan aji tetu sing dadi onyang, umanang bates sakéténg, gitu nak, Ibu. Oh, gitu, saja. Kok duak lo, lo, duak masih lo. Ai, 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 hari masa depan, hidupnya. Di subané mapundo ban pesek, ajaka beliang mas nyamuknya. Iya saja, mau sing mau kalung, to, beli kalung. Né apa tiang ja makalung, ini tawang mau né nak lu. Apa tuh? Semprotan apa tiang lu? Lo nak orangan bolong, aku sing kate, sing tawang, sing. Itu. Kan ada apa, sebagai dagangan kan ya? Saja mau, masih mau ada sama ini, jalan kulinan malah. Ada di mimpi, meniwung. Yang rasa demen saja tiang nepukin, no. Ku jegég nengok tiang. Nggih, Mbok Sariwangi. Mémé, ngebles iluh teka to kéngkén. Loh, hah? Kéngkén, Mbok. Rasa demen sajan tiang. Nepukin lo ngajak dua. Yén suba lo Sariwangi, kéto masih ngulu mungké. Nyak pada kedék pekenyung buka kéné. Bangga tiang nepukin lo, kéwala. Nak apa satuang lo ngajak dua, né ngawinan liang pesan nepukin tiang lo ngajak dua lo. Oh, lo. Nah, mai malu, Mbok. Né ngawinang tiang liang, Mbok nawang, Mbok. Kenapa né ngawinang lo liang, Mbok? Mai malu ngalih. Terus sing kéto, Mbok. Di peken tiang pedagang ajak I Mbok lo. Di cek lais. Lais pedagang. Cek dagangan. Kuangan. Bener. Sing ulun tu kematiané lo. Dadiné sing pocol lo. Bangun les lemah. Majalan ka peken, tur maning tekanin teka, dagangan luh telah. Bener. Sing mula to né gumanti ayu. Apa buin nyanan i mémé nawang dagangan luh telah, amat sing kendel né i mémé lo. Saja, Mbok sing kendel masih. Eh, Mbok lo, Mbok nak suba gagakin tiang, dedemenan Mboké. Tawang lo dedemenan tiang. Sing, Mbok kadang demen tekening jaja Bali. Susah suba dedemenan tiang, eh, lo. Nah, kéngkén itu lah. Kéngkén berengan né. Apa ada? Ada orang, oh, ih, unduk apa? Loh, tiang itu masih belum mungkin. Ada né sarat bakal raosang tiang. Paundukan apa, Mbok, lo? Unduké di jumah. Kéngkén. Tawang lo, sangkané tiang laib labuh, ngalih lo ngajak dua mai. Bener. Doi mémé. Kéngkén cara makapal Rusia. Kapal apa madan kéto, Mbok? Cara dagang pinang kelamitan. Cek ngemel-mel pedidi. Adi tumbén kéto mémé. Tiang sing nawang lo. Apa ya ngranang tuh? Tumbén jani mémé gedeg buka kéto gelar-gelur makejang tenanga dengkak-dengkik. Kanti tiang jejeh pesan. Kanti tiang sing bani paek ngajak i mémé lo. Ini mémé kéto. Ada ngranang mémé itu. Cek mau medeh sing karuan teka mémé jumah lo. Jejeh sama tiang. Yén saja nek kéto tiang jejeh, si bayun tiang. Tuh, Bob. Galak. Jan. Yé, mémé. Eh, tiang suba teka uli peken né. Mémé suba gagakin tiang. Magenep. Ih, mi kadén suba gagakin tiang pepayasan. Mémé dipinagih kéto, gagakin tiang. Gagakin tiang enci, pupur. Ampun mapayas. Jeg nyajang sajan sing dadi tolih jimata, kijap-kijap prajani ka bibil. Hah? Wak bajang ka bibil apa ka jemak? Yén nak tua ka bibil, pang locokan jemaka pang saruan ka bibilé tawang. Mémé, yén muni jegég méméné, yén apa mémé pedih ilang jegégé. Bang, Bang. Pasapalan, pas ada ngrunguang dini. Héi! Pamekas nyai deh. Sekar Wangi, Sekar Wangi. Mai, Bapak Mémé. Mémé galak-galak kéto dalem ibu. Kéto sajan lo. Jeg sing dadi orén. Yén monto suba ping telu ping pat mémé ngraos ajak cening ajak. Da pesan lapat-lapat temu ka gedong pingit, kadang kéto. Ija, ija, Mé, ija, Mé. Gedong pingit. Gedong pingit. Man. Lalu masaut biji-biji né gedong pingit. Biji-biji. Aja ya sampai ngelih-ngelihang begini, biarkan dong, kan? Gampang, ya. Yén dadi pangidihan tiang. Da mémé ngal mamedih. Ngawinang tiang ada ditu. Di gedong pingit, tiang maan sing macelep ka gedong pingit, Mé. Lah, apa ka jemak? Mémé suba suud nyampat, suba suud mabanten, apa kali kamu buin? Mémé ten suba nawang. Ila ngajak dua ka peken kema madagang. Tiang paling ngalih mémé, kema mai tiang ngalih mémé, tiang sing nepukin mémé. Kadén tiang ja mémé ada ditu di gedong pingit, sangkané tiang ada ditu, kéwala tiang maan sing macelep. Sekan sing maan macelep. Mé, Mé. Kanti kéné pedih méméné sing dadi macelep ka gedong pingit. Sujatiné nak ada apa ditu di gedong pingit sing dadi macelep? Ada apa, Mé? Ada apa, Mé? Saja pesan mémé. Apa ada ditu, Mé, dadi tiang sing. Ning pianak mémé ngajak lu. Tiang. Apa ngawinang? Mémé ni mang ka gedong pingit. Mapan ada né mula mau tamu. Kéwala di tepangané jani da pesan lo salah tampi. Kondén. to, Mé. Né jani Ida Sariwangi, kéto masih ngajak Luh Monggéng, suba teka uli di peken, dagangané koné suba telah. Lah, aduh, Mémé, saja pesan. Tumbén jani telah dagangan. Wih, tapi saja. Seluk, seluk. Dia melah pesan, nyanan Mémé sing ngidih sing, ah. Kalau ngajak dadu. Mé, tiang dot masih pang nawang ka peken, madagang tadi. Eh, jani tugas lo ka peken. Jani tiang ka peken. Ah, mataki-taki, ngalih saang malu, ngalih kejuput, ngalih don, mengada-ada. Nang adéng-adéng malu, Mémé. Adéng-adéng. Kéto lo. Demené dong suba demen tiang tengan buka jani. Nah. Lais madagang liuman bati. Ah. Sakéwala pun tawang Mémé. Tunian ri sedek tiang bakal mulih uli peken. Saget ada pecalang rauh. Tur mani, kén mani koné sing dadi déwék pedagang ditu, Mé. Sing dadi pedagang. Pedagang ditu. Sing dadi pedagang. Jaman murina terus pedagang. Eh, Mé, Mé. Oh. Sing do makejang nak sing dadi madagang di peken itu. Nah. Iraga né sing dadi. Oh, iya. Jagat sawidangan Waringin Sungsang. Pokokné sing dadi, sing bang pedagang. Ditu, ah, sing bang. Orin lo sing dadi pedagang ditu. Pedagang, ya. Loh, né jani melah padingehang munyin Mémé né. Dada ruang, yén iraga sing payu medaar, sing payu makan, sing payu medaar apa? Iya kan memang? Hah? Iya kan memang iraga medaar masih sing iraga makentod dini, ya nawang iraga makentod dini. Adan sing. Jag madagang, bén mani, Mémé tanggung jawab. Oi, ai, ai, Mémé orang tanggung jawab, eh. Sitem-sitem itu mau nih di. Iya, iya, dia asli Mémé madéwék lo. Kena muani, kena Mémé sada nemuani. Au. Jadi bani nih, iya, bani, iya, jalan, jalan lo, terus makan saya. Yén suba kéto raosné Mémé, apa buin bakal takutan? Yén kéto langsung mataki-taki ke belakang. Kéné, orang ajak Mémé. Sing salah Mémé Sumadia yén suba kéto. Eh, lo, lo. Iya. Jani mbok ajak ngateh-ngateh Iluh dagang. Tiang kan ngarapin juga dagang. Lo ngajak Mémé dini. Ada yang gitu lah. Ada yang jalan lah. Lagi. Déwa Ratu. Harus iraga ngaturang ayah apa buin dini di pasraman. Pasraman tongos anak melajah, pasraman tongos ngrereh né madan ilmu pengetahuan. Lén. Banyak makejang. Woi. Berduyun-duyun. Nyak sareng sengak. Pulo Bali memang manis. Diperancang membeli bendera. Pulau Bali memang harmonis, masyarakatnya selalu bergembira. Suksma, suksma. Niki wantah anggén pangrerehang manah. Buktiné yén kakeneh ban titiang, aget ajak lacur maduk kan jani. Napi mawinan kénten? Idup mangkin serba méwah. Dados petani méwah. Dados pegawai méwah. Dados pejabat méwah. Anak idup mangkin tan kena pun ané kadén beneh, ané kadén pusing beneh. Tuh ngranang kéweh. Kéwala titiang ten sepet. Orang kéweh, kéweh, yén orang aluh, aluh. Riantuk titiang mamarekan driki ngiring Ida Dwagung, titiang santai. Santai kéngkén, pikir tiang, idup tiang nak wah kencep, mati ya makelo gitu. Makeloan mati kén idup né jani. Nyén ada idup ya panjang makejang dini makelo kén mati. Hah? Nika kén mawinan riantukan mati ya makeloan kén idup ya. Ngiring sané mangkin sareng sami lestariang budaya dué, napi malih Ida Dané sareng sami, panjak sareng sami wénten iriki ring jagat Bali. Bawa kikik nak tepuk tangan. Taun niki kan ngeras seneng nggih, ngeras seneng nggih. Oh, ngiring yén kayun ngeras seneng, seneng nggih. Ngeplepotan munyi, ben kapah-kapah drama. Niki aget wénten. Wah, luar biasa niki, titiang demen suksma. Drama mangkin sampun mulai hidup, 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 hidup. GGL, drama gong lawas. Top. Ngiring, pokoknya lestariang seni budaya dué sira keraturan malih. Yén ten Ida Dané sareng sami, Bali hidup karena seni dan budaya. Oleh karena nika, jangan nodai Bali dengan tangan-tangan kotor, jangan kotori Bali dengan bahasa-bahasa yang kotor. Nak mula muda, nak mula kéto, raga, yén kerurin, nyaga Bali yén sing raga pedidi. Kénten. Halo. Tiang nak menyama né. Sing pedidian lekad. Ngatur ngayah mai ngelah nyama yang dija kadén. Kali jani masih sing ada nyak ngenah. Mula cing bas-bas. Aduh, Déwa Ratu. Raja besar Kenci, Burat Cawang Likas, Kopong Likas, Toklak, Wes, Jepit, Besar, Toklak, Maringit, Kenci, Pinyin, Burat, Kopong, Kopong, Dekek, Krisna. Anggon nyaruang sepet bayuné, Deng. Bih, memarengan dini di Kuala Raja. Gangsar ngingsir mulih ke dalem. Mentar-mentir pedirang telu. Nu saapel ajak kéné moyo asam urat. Ada telepon tiang kén gangsar. Yan, Yan, Wayan Tulik. Tulik swarga telepon tiang. Ayahnya di Kuala Raja iring tu aku putra nyenah gitu. Yan sing nyak Tulik swarga telepon. Aduh. Aéng sepeng ci. Yan olih sepeng ci. Jangan dipuyuh apa jan. Pas tegeh ci apa sepeng. Éné penting apa sepeng. Idup di Bali ngendan ci mati pada jana gangsar. Cang idup ci sing nyén. Duh, ci sebet ci nolih sepeng cang. Sebenarné ci matakon apa makrana sebet ci nolih sepeng cang. Apa krana ci sebet nolih sepeng cang? Sawiréh cai itu sing berpikir ci sing cocok menyama ajak cang. Né krana ci sing cocok menyama ajak cang ikén. Yén mara gending ci, apa gending ci mara? Amun puji libur bener. Raja besar Kenci, Burat Cawang Likas, Kopong Likas, Toklak, Wes, Jepit, Besar, Toklak, Maringit, Kenci, Pinyin, Burat, Kopong, Kopong, Lekek, Wes. Ada arti tu nek cang. Dija ci ning oyongan, dija ci mamarakan. Hah? Dija mamarakan. Di Buana Raja. Di Buana Raja. Tongos ci jani ngiring Dwagung dija. Di pasraman. Yén di pasraman ci kareng aturan ayah ngiring Ida Dwagung, benehné ci ngemang gending né positif, positif, nah kemudian ci magending masalah judi. Dija gending cangé negatif. Yén ci jatuang kobong kén ci, apa dan ané lén-lén, apa artiné? Ini ada artiné kéné cang to. Dong ngawag-ngawag mangkin gending sarajani. Kéné cang to menghargai seorang yang sudah tua. Oh, ngargain nak lingsir. Raja besar kén ci, ibi sanja luas melali. Oh, itu artiné? Urat cawang likas kobong. Urat cawang likas. Bang kapas idatong. Likas coklat wés cubit. Nah. Las di bongklak emes kucit. Wéh, besar coklat melinggit, jadi ajak ke rumah sakit. Kén ci menying urat kobong, kaki ngeling bat nganong. Terus? Kobong dengkek tis nem, dadong kedék kenyem-kenyem. Ah, bajak kaki ke rumah sakit ke dadong kedék. Ini masalah, Ji. Ini masalah, ya? Dija ada unduk i dadong kedék, i kaki gelem. Bajak ke rumah sakit kan dadong kenyem-kenyem. Sebenarnya dadong ajak, kaki ajak ke rumah sakit, dadong sesebet. Ibu cang yang ajak, kan menghargai orang tua. Oh, menghargai orang tua, Ji. Uliané ci gedeg jajan. Gedeg sing gedeg sing. Nyapa sangkan? Gedeg, Ji. Ulian makrana ci sing cocok ajak nyama jajan. Sing cocok, sing itu. Iya. Sila sing cocok kencang. Sing cocok. Nah, hidup ada ané. Oh. Dua bini orang. Benar. Ada cocok, ada sing, sing itu yo. Oh. Jadi ini kene. Nah, di Bali beragam, ada di kene demen, ada itu tuh sangat nah. Dong, dong, pun ning ngranang sing cocok ada Pandawa, Ji. Ada yang ngranang sing cocok apa? Ulian adan ci menyama ajak cang sing cocok. Ulian dijane sing cocok. Adan ci nyén. Adan cang, eh? Oh. I Wayan Gulit Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semele Kete Doble Teloran. Aduh. Wéh, ada ningeh cang adan ci, eh. Bo kita nyemak tas kresek, cang. Adi nyemak tas kresek. Anggota wadah utah. Adi, nyep bahasanya. Ci bani, ci nyep kan adan cang. Eh, bani kan? Adan cang, adan tu. Oh, dadu anjing mah adan. Cang, adan adan. Kok gitu aja bagi dadu makin. Eh, tu ci adan ci misi Wayan Gulit, yang adan cang simpel sing dadu. Oh, dadu nek kenyem-kenyem tu adan adan, adan cang. Dadu anjing. Adan cang jumah. Oh iya, adan cang nak simpel. Adan cang jumah tak baci. Iya, adan cang. Leliti tata apa? Lu adan. Wéh, sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani kén dadong cang, eh. Lelipi tata apa? Iya, iya, iya. Oke. Dadong ci bisa ngeliat nih. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliat. Apa dasar? Dasar ci mara ngomong. Dia ci bani mani jak dadong cang jumah lelipi tata ama men ci ngorang. Iya, ngorang dadong cang ama lipi ama kata. Men ci mara. Cang orang dadong cang jumah. Oh. Lelipi tata ama men apa ama lipi, eh? Wah. Ci orang dadong cang bisa ngeliat. Men sing bisa ngeliat iki dadong ci. Dadong cang jumah lelipi tata ama dadong cang nasi. Wah, biasa. Oh. Aduh, aduh, nak kéto, cang sing kéto. Bagus lah, terus tu melenang ci kan, ya, bareng, bareng kan di Wana Raja, lén tresnan ci, tresnan cang masih lén, umin ci ni lén, umin cang lén. Oh, pada ngeliat lah terus tu. Iya, dah lén ada cang metakon kén ci. Eh, jelas. Apa? Do besik metakon. Do ané aluh takon. Sombong. Ya kan paling kéweh takonin cang. Ada kéweh, ada metakon, ada kéweh, né aluh kan. Né aluh. Jumah cié, nak terus tu ngelénan sih. Bener ngelénan. Ya jumah cié ada nak mati absik. Oh. Matanem. Wéh, tu jejak. Anak TK anak udah masuk takon ci mau menawan jawabné. Kasel waduh nak mati absik tu jelas matanem. Sing, ya sing jauh sing. Yén ada nak mati telu, ada matanem. Hop, hop. Yén ci nak mati absik sing matanem. Ngadiang ci beda dua bang telu memang kelangon ci pesan. Adi nak mati yang mau pesan ci kéngkén kena ci. Sing tanem ci kudiang ci. Yén mati ya besik, oh, tu madan mata dua. Yén mati dadua, mata empat. Yén mati telu, mari jumah cangé mata enem. Apa tawang? Nak mati aku pesan. Nah, jangan takon. kén ci, dresta ci lén. Lén. Dresta cang lén. Lén. Cang matakon kén ci. Takon kén ci. Dan urusan nak mati né. Oh. Yén mara ci takon nak mati matanem. Oh. Yén jani ada nak mati jumah ci. Oh. Dadi ngalih kiing. Dadi. Yén sing ngalih kiing, kénkén ngaé panegenan, ngaé prakat, ngaé magenep, ngaé pekara, bioné to. Iya. Kemelengah. Dija ada unduk. Iya, sing ciné. Sing cang sing ada nak mati dadi ngalih kiing. Lengah ya. Wah, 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 wah. Nak mati sing ada ngalih kiing. Menyén muri nak mati ngidang di kaya jalan dia nak mati ngalih kiing. Ané idup ngalih kiing. Ah, jangan takon kan, apa mati? Oh. Apa yang jadi? Apa yang? Apa yang gedé? Gedé. Kan nganggo brangsah, kelana. Yén daerah Badung brangsah, yén daerah cang Badung, ci apa adané punyan nyuh ané mulak to. Kelabang. Kelabang. Oh. Yén jumah ci nak mulak kelabang, dadi nyekin. Bingung lah. Wéh, lagi yén nak mulak kelabang, nak negak, kena dia jejak tegak, nah dadi. Ya sing cang sing. Dadi sing. Yén nak mulak kelabang, ya nyekin cek gedé basangé. Ci mulak kelabang ya ni. Hah? Nyekin cang ya ni. Oh, cang ya ci. Oh, ci mulak kelabang, hah? Cang nyekin ci. Cang matakon. Yén ngaji nak mulak kelabang dadi nyekin. Nah, mah boci pokoknya gitu. Aduh, lebih Déwa Ratu, Gung. Ya namun ni rapanya kini Wanu Raja. Aduh. Ini Déwa Ratu. Semangat luar biasa. Dan suksma titiang dukungan ring Ratu sinareng sami. Banyak Wanu Raja sami. Tepuk tangan, tepuk. Hebat. Luar biasa, titiang bangga dengan Ratu sinareng sami. Pokoknya kénkén carané Bali pang is the best, luar biasa, moto gitu. Kan. Iraga hidup di Bali, pamungkas kan. Isi gitu. Jadi, Sudarman cangé janji. Ngiring anak aku. Pang sing ulian cai, ulian cang. Oh. Kénkén kadi rasa pikamkan Ida Dwagung. Désa uli di puri mai ka pasraman, nunas ada mana saja aja aja. Yang liu masih liu. Benar. Ya, iraga ada pentingnya kan kéné. Liang atiné sing liang kedah benar. Aduh, Ida Dwagung ada apa dan nunas saja. Iraga jago man kretes-kretes masih. Bagian man kena gitu kan di pasraman. Oh, di, acara sastra. Orang di hotel. Gitu, kan. Ah, oke. Ci ningeh oto, ci ningeh oto. Apa? Ningeh ci oto. Ada nepukin ci, nepukin ci. Cang dibi, dibi. Yén sing bas inget-ingetan cang iban cang di parekan bagi lawan. Ida Dwagung ditu di apa adané di pasraman. Di pasraman. Oh, di pasraman di samping telaga. Di samping telaga. Oh, di samping apa? Samping telaga né. Di samping telaga né, gitu, nah, di samping telaga né. Itu Ida Dwagung ci. Oke. Sareng putrin Ida Hyang Begawan. Adi jegég, rai. Adé, oh. Ci, cang jadi iri. Tepuk, ci. Oh. Wih, cang sing kudang. Batis lagi kan gini. Ini batis cang ini. Oh, kok batis sih tengil saya. Aduh. Kok batis nih? Batis. Adi selam gini, Pak. Ci sing nawang lu cang nih. Oh. Karena tampil di center, urip kurang umah. Oh. Cang nih. Cek pesanyo malu umah, cek amin. Aduh, ini bagus doa ini. Oke. Aduh, aja napa keadaan satuangan, cang sing ngerti, sing pas-pas cang cecek. Nah, lo playboy. Aku sudah di oke. Tadi duduk lah. Lén. Lén. Aduh. Ampun, Dik. Amok, yuk, titiang adonan. Ari suku medal palungguh Cokor I Déwa. Ampun, lén duni kaki, lén duni aja. Selangan bibih, beliné kén peninggalan ini. Jadi itu selangan bibih. Cimo. Yén ditamayang titiang kadi ipun kadi wasit sepak bola. Kéngkén masih coba ulang. Anginang, ngauhang, majanang, ngelodang, ngalih kesalahan timpal. Ngalih kesalahan timpal. Péh, Déwa Agung, péh, ampun dah kénten tu. Ibi yang dikedu. Saling pemulihan raos saja yadi. Mapan gua makelo dini, Mas, saja. Eh? Wénten sami jak pati buat baosan. Ini ya. Napi niki? Di sukane 6 sasih langkung gelah. Inggih. Sapunapi? Ada di pasraman. Makletek eling gelah teken baos Ida Anaké Lingsir di puri. Iya, sapunapi? Ning, mapan lakar madeg-madeg. Inggih. Mapan sengke, karitang sukeh kéweh, nak ngamong jagat, pinaka murdan jagat, tan péndah kadi masel kakul, kéto baos teka. Kénten pangandikan Ida Ajin Palungguh Cokor Déwa. Palungguh Cokor Déwa pacang ngomong jagaté. Méweh. Mula sengke, mula kéweh, pinaka murdan jagat. Akhirnya pangan jero, toke mawinan. Gelah ada di pasaran mai, nunas saja, iring lihat penggawean. Maka wénten satmaka anggén dasar ri kalané. Madeg raja jagat ring wana raja ning sapunika. Ni bisa aja soléh ni. Apa, apa? Bisa mah di negeri lingsir yang begawan di pasraman. Ning, manian yén suba madeg nata nyén déwék ceningé. Malangsanya ngamel jagat. Ingetang ané madan wag, wig, wug. Oh, wag, wig, wug. Kang awak, nyalanang awig, pang sing wug gumin ceningé. Yén manahang titiang dahating mau tamu pisan punika, Déwa Agung. Patut, patut pisan sakadi kalocanan. Kéwala cening ngawag nyalanang awig ka jagat, jaga pas ka gumin ceningé. Kéto baos Ida Anaké Lingsir di pasraman. Lingsir di pasraman. Tuh kéweh né yén dadi pemimpin. Hah? Pang sing wag, wig, wug. Nénten, alon kocap dados manut kadi pangandikan Ida Anaké Lingsir. Amrih sukaning apak, tan laraning wong lin. Aduh, nggih. Kéwala aget nih. Aget, aget, aget. Kéné kok, kéné kok. Nggih, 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 nggih. Tapi, tapi, gelah makelo di pasraman nya cara luwekang gunting. Nebak gunting? Ah. Sapunapi tu? Nebak aja kok dadu bolong. Bukan Ida Déwa Agung, bukan Ida Hyang Begawan sampun bolong. Ngeras saja pemilu. Ci, jago-jago nepokan. Nebak dadu, nebak cepok dadu bolong amat. Kan Ida Déwa Agung pun bolong. Sing kéto, sing kaya belah. Sapunapi? Ada di pasraman, tulian luwekang gunting, dadu bolong, luwek acepok. Kapertama. Nggih. Ada asiki. Gelah prasida nunas saja. Nunas saja. Satmaka amun bekal di tatkala madeg nata isi bumi. Sané kaping kalih? Sané kaping kalih. Mimpin besik. Okan. Wah, pas tuh, pas tuh. Oke. Okan Ida Hyang Begawan, lakar tunas saja ka puri. Pang nyanyi nggih, gelah. Okan Ida Hyang Begawan, Palungguh Cokor I Déwa, panyeroané titiang. Guling, guling. Sudah, wah. Hah? Titiang sira. Mémé, ini bahaya tuh, mémé itu bang. Wéh, iki dong. Ini. Ini. Nah, panggilin Ida Hyang Begawan. Sambilang. Titiang, titiang jomblo. Ngiring, ngiring, ngiring. cai pang cang tangkil itu aja. Tur mani panggihin titiang tata wadanan Palungguh Cokor I Déwa. Dengar pisan. Mangkin sampun titiang wénten riki ring ajeng. Indayang icén titiang pawecana. Mangdané di gelis titiang uning. Sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwagung. Aduh, bibiné tapi. Inggih. Rikala bibi napak tangkil di ajeng. Tur maning mapungu aduh. Rasa masriak galang kayu. Durus pawecana, napi wénten ring kayun? Tegarang pada ingetang bibi. Uli gelah maragané, katilar déwata déning ibu gelah. Bibi ngiringang gelah dini di pasraman. Ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Sakian bibiné ngemban gelah kanti gelah dua kejati bibi. Kéwala lega pesan. Baktin bibiné kapining gelah tanpa wales saja bibi. Ratu Déwagung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawecana sapunika ring titiang. Setaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang ngaturang pangubakti, wahyu diatmika sekala niskala bakti titiang ngaturang. Suksma gelah bibi. Yén besik. Wénten napi? Bibi. Inggih. Ri sesungkat Ida Beliau saking jagat Buana Raja, nunas saja dini di pasraman. Ring Ida Anaké Lingsir kairing antuk parekané. Inggih. Sayan. Sapunapi inayang nikahin titiang? Matiosan dadi kadi nak seneng kayuné. Sayan bungah kayun gelah bibi. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan, wénten sané nyarengin titiang, atur ngayah ring pawaregan, atur ngayah ring pamrajan ngiring nak lingsir. Yén dadi ketunas, pang sida kayang kawekas ring beliau dini nunas saja di pasraman. Oké, ada, ada, ada. Ada, ada, cang main, ada, cang main. Kéné mau ngajak anak mau lingsir-lingsir. Nah, ini cang idang mau main, pendok yang ayah. Oh, gitu. Ah, joh-joh aja ngomong aja. Eh, main. Apa? Aku dua aku tiga aja titiang iki. Eh, nah, tiang lingsir. Mantep. Nah, kesen santep. Eh, eh, tuh. Beli dong, bo makelo ngatur rayah dini, apa ada anak yang belajar, nunas saja, iring de Déwagung. Tawang, wajah sesai, kan udah kedeket. Ni apa ni apa lu ni? Iya, nak kalau makarya niki ne ring Ida Anaké Lingsir, makarya, makarya karya wisata. Oh, makarya karya wisata. Nah. Ridot raja lo. Hah? Ridot raja. Ci koné nawang ci. Oh, yén begitu aja nak beli kayak karya wisata. Kadang, kadang kalau Urip, urip, urip. Oh. Aku doang bang ni lo. Aku. Dah dulu. Ini betul dulu nih. Ini betul. Nah, di sini, di sini. Nah, jadi penarai boleh bang aku. Nah, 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 aku nih. Nah, nah. Nah, jadi, nah, bareng-bareng kéngkén aja. Cara ada. Kéngkén. Kéngkén cara. Nah, jadi nah. Nah. Oh. Iki apa kan? Oh. Dong, dong isi. Eh. Ayo, bo, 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 bo. Bung. Eh, apa kan ketelu? Eh, apa ketelu? Nah. Nah. Oh, kan, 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 kan. Ah, ah. Ambengan telu. Tetelu. Ah. Ambengan tetelu. Tetelu. Tetelu, telung katih, telung katih. Katih. Bangun tumpuk. Kéngkén malu matumpuk. Tumpuk yén malu. Oh, tumpuk. Ah. Tumpuk matumpuk. Yén begitu, né ning lenteng apa mené? Wah, ning lenteng apa mené? Sing dasar nyak mené, kéngkén nak lenteng. Yé, lima, aku kéngkén. Oh, iya. Yén betua-tua nak lima, aku. Oh. Banyak yo. Mené. Nah, yén jani yén coba apa mené kelima, iya apa lo? Apa? Ai, jelek kosong, eh. Oh, di sini jelek kosong. Hobi, Kang, hobi. Hobi. Hah? Hobi. Abang berangkat, Kang. Oh, jelek di suang ni, begitu? Begitu di suang ini ada cenik. Cenik. Oh, apa isi di suang itu? Oh. Oh, isi bunga cenik. Ah. Itu pangpas. Itu pangpas kena, jadi jelek bang deh, jadi. Oh, gitu. Banyak yang makenyir kan, oh, gitu. Makenyir. Jadi kita Beli. Boleh nak ini. Aturi Ida Dwagung, Dwagung tengah bolong itu nak wénten bunga cenik tu. Misi bunga. Yén jani, i adi gelah lantas tegul karo wisane di prabon i adi amat luwungne. Aduh, kelajak lah, terus ke puri. Nah, beli kan, Mak. Iya. Pegang milu negak, negak, tegak, tegak. Ngidang, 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 bangun, ya. Tegak. Nang, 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 maaf, jeneng mai. Bapa nak suba malu nang barasan. Mawena uling di peliat cening suba kena ban bapa. Ada unduk kanti uling semengan tajeg Sang Hyang Surya ngae karo wista amone. Wah, cening maraga yowana, cening jejagane maraga rara. Bapa sing ja masalah tekén unduk keto. Né uningin cening. Inggih. Wikane dewa. Yuk, kita ke mana? Né madan karo wista. Mawit uling diambangan, mapan diambangan suci tan kaparisuda. Apa karana bapa mundé né adine dewa mai karo wista? Duka 6 sasih kane suba lintang, cening marauh dini di pasraman, nunas saja. Inggih, patut. Mawinan malantaran karo wista, ada upacara upanayana. Ning, inggih, titiang. Jani suba 6 sasih beli dewa dini nunas saja. Suba pascat antuk ajin dewa. Waneng dewa telah suba nunas saja. Yan wantah kakap, titiang masangke mangda kantun titiang nunas saja niki. Wis oleh, iya, tamat. Iya, orang tamat, terus terus tamat. Yén unduk to matur cening malu kali aji, oh, sumut riyin banyak sing ngéngkén, pamuput cening mraja, masih bakal nganggo karo wista. Ané kabaos upacara upawita. Karo kinaraning laksana, kuwi kinaraning toya, seda kinaraning genah. Cening apang prasida madeg ratu, pang prasida cening mayu dadi pajak. Duaning suba madan pascat i dewa sajeroning sastra. Ingetang. Praban ipang janyana darma susila wé. Gumanti ulihan kaweruhan i dewa, mawastu galang pakayunan cening bakal prasida ngemang pitulung. Sida ki dewa ngayomin pajak. Inggih. Yan sang nata sareng uyar ikang rat. Yén cening bin pidan ngisi gumi, belih bani dewa benyah gumi. Apanikang rat anut ulaking Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu manitahang, kéto dadiné guminé. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikalaning Déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Patut Déwa ngalih paramiswari. Mangkin nuwun mumpung ledang Ratu, ya Begawan. Sampun mapica ajah ring titiang, mapica pangaweruh. Yan wantah kangkat pinunas titiang niki, adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka puri. Dados, dados. Nén, nén, ngiring itu ngiring kéngkén. Cakep alaki rabi titiang. Kéngkén. Ngadeg-ngadeg ring anggon cening rabi. Inggih. Aduh. Kok Wayané. Sapunapi, Ratu? Uling peliatan jaga cening suba tawang bapa ning. Iya. Ingetang sesanané. Sila kramaning aguna-guna. Cening mlajah tekéning bapa. Iya, betul. Madan cening sisia. Iya. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Tapi aku Awinang ada jani Karo Wistané bakal negur kenyanang I Déwa. Apang pascat I Déwa tekéning ajah-ajah bapa, mawastuning kenyanang I Déwa ané kabaos jiwa parisuda. Jani jalan ka Pamrajan Agung. Oh, mangkin dumun. Kénkén biin né. Yén sampun ten dados, ten jangkep sareng yadi putra Hyang Begawan, titiang nawegang, titiang jagi mapamit Ratu Hyang Begawan. Wéh, ya, pamit, pamit. Jani lan ka Pamrajan Agung malu. Inggih. Mau upacara cening. Upacara usan kita. Ah, bener. Yén sampun wus. Ah, bener. Titiang mapamit Hyang Begawan. Adi itu Hyang Begawan. Nika, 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 nika. Nak lingsir iki, nak lingsir iki, dados mriko. Ayo, nek nika mantan. Sing ya dadi atep di cening sajeroning jatu karma. Nggih. Mas semeton, ora, ora. Nika sampun jalan. Gumanti patut pisan punika, Biang. Kadi runtuh wecanan Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatu karma titiang ngiringang anggan mriki. Kéwanten masemeton gumanti mangda prasida kantun raket, Beli. Bénjang pungkur. Yéning sampun Beli jumeneng nata ring Buana Raja, mangda kantun éling Beli budal mriki. Nah, pesaman. Nah, ada aja banyak aja, ada aja. Yén titiang Raja mangda polih mataki-taki. Nah, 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 laut, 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 laut. Pamit. Ayo. Bapak kata malu nih. Udah, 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 udah. Ya, ini kan ini. Bareng, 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 bareng. Aduh, suksma nah. Jadi, jadi, ini, ini hayang. Ini gedé, ini geger. Dingin, dingin. Lagu drawing di jauh. Ini ngomong, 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 malu. Baik, baik. Pamit. Loh, udah. Inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Kerja wangun opi kayu. Yén suba selep cening makarma malaksana, sinah cening bakal maan jatu. Jatu kinaraning pikolih, pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Nak kéweh mula. Inggih. Ngelah panak bajang, gitu. Wantah patut. Aduh, nang nganggo renggetah keneh bapa. Ten wénten atangkil mataler. Aduh, nang ngidih, yén kéweh masih bapa. Awit dira rama kéweh, budi reramané nyuang di dong belah. Patut, cocok. Ini, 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 ini. Durus, durus. kurang titiang. Nggih. Yang ajak kurang mabuih. Nika sampun mirip ban terlambat nang titiang mulih. Angkal jeg prajani, jeg langsung sebeng. Oh, terlambat mulih di puri. Nggih. Biasane jam 5. Jam 5 bet teka. Nggih. Nggih. Niki jam 8 tan karuan titiang teka. Pedih kurane. Pedih. Engkol tiang paling ngalih Cokor I Déwa to. Waduh. Yén ngajak kurenan, apa to cara cedok ngajak gomang. Oh, pasti kan menghaplung. Sing mungkin sing menghaplung. Jadi atur-atur dia nak ora, nak bener-bener. Ni nak raga hidup mati nunas bener di puri. Masa yang kal dadi ati ngalih Déwa Agung Gusti nak kal penting makene makerab. Sing kéto napa deh? Nak borang titiang kéto masih sing gugup kan yo. Nu kan masih ada KDRT, ada KDRT. Apa ada gitu? Ada. Kekerasan dalam rumah tangga, ada kaplok apa, Bibé? Oh, kaplok kan yo. Men, bah, oh iya itu lén berarti nih. Berarti memang anu, Napi? Aliran darah biru nih. Adi undangan aliran darah biru. Darah biru, mana belum ada, ada. Berarti bekas kaplok ada. Oh, ada memang darah biru wong kerajaan. Apa? Nah, man. Man kaplok. Kaplok mama titiang, lan pae no titiang. Ini seperti bahasa Ya, dadi di dem miag-miag enggak panak, dep matua dem miag kéto-kéto. Man ya kéto solah ya kéngkén nang titiang pun sing penting. Yén teka nang ijo-ijo seduk atau sedang apa buin nak kaleng dicaré. Alus nak munyi nang bedik. Cek pasang. Jam kuda biasane ya teka. Cek kaleng ceki. Cek kaleng dicaré masih, cek kaleng maceki masih. Nggih. Oh, kéné, kéné cara. Kéngkén. Ane mandi sih to. Man, man. Kéngkén cara. Yén pamane ya teka peteng jam 1 atau jam 2. Nggih. Memang kan masirep nih. Jam 2 ya dia nyempeng, apa bin munyi kasar-kasar. Sedang apa tambahan, dengkek, dengkek, kabuak ke jangan sini. Man pas kéto ya to. Yén saget bener, teka main kurane jam 1. Biar bekiap atau peman pulas, teka kurane kenyem ibu eh. Kenyem. Kenyem jam 1 eh, Bang. Kéngkén, kenyem jam 1 eh. Jadi kan teka kurang kriot, nah, apa tuh? Kéngkén, coba, coba. Bangun memang jadi bos saring. Kijap, kijap. Aduh, dong, dong, bibé bungut. Bibé bungut. Kéngkén jalan laci-laci makedeng. Atau nu kiap, kalau bungut tuh bungut kenyem. Oke, tuh. Kenyem jam 1 ada tuh. Oh, ai, dong, ngayuh betén. Jemak tas nih. Jemak tas nih. Lus baju nih. Lus baju nih. Lus kamen nih. Oh. Ganti ban pakaian rumah gitu maksudnya. Oh, kadang nak lus kamen ke dia. Weh, buat gua kok kene. Ngurus engkol ngudiang. Anu, apa tuh aja umurnya kalau tenang jo gitu. Anu, apa? Kadane, oke, cara manga senyum. Apa mata manga senyum? Ngebelut jo kalau ngoyong. Apa sih ngoreng aku masih belum. Manga senyum kadang gitu, pasti kali nyun ai jadi selepan. Kan itu selepan dadi dayu. Begitu. Terus ya magelot, terus magelot. Terus yang ngudiang-ngudiang. Nah, ampun, ada itu jadi kan buat tanya dia dengan mesra. Kéngkén caranya. Bapak mau makan dulu apa mandi dulu? Oh, gitu. Yang mau makan, hidangan kan di meja, mandi, silakan ke kamar mandi, baang anu, baang sabun. Iya. Yang mau makan, minumnya dingin apa panas? Oh iya, nagih, langsung minum panas dingin. Seduh bungutnya. Seduh bungut nasi. Pasti ngelolor, pasti ngelolor. Begitu kan, mau makan kan, mau manus, begitu mau mandi, mau ganti baju kan, mau ngerokok. Mau ngerokok. Ah, tuh, mau bedak basah nih. Oh. Ada celak mata nih. Kéngkén. Kijel ibu lihat lu. Uli ibi, kan tinggal jadi, mau pada teka, pakai sing terima, pokoknya jangan crek, crek, crek. Aduh, paling kéto angin orang cerai menyangat. Ping satak memang lagi cerai, sing nyak cerai yang mau bedak basahnya tuh. Makanya orang yang miyagang lah di wareg-wareg basahnya. Udah miyagang di sedok-sedok basahnya. Yang nang kapuah kan nasi tuh benges payu, cerai payu. Nih, oh, sengan. Oh, yén nyak lu basang yo kéto. Man? Nyangat dong seperti basang nih. Apa benangon? Oh, ayo, jani. Oh. Iraga dilahirkan dadi perempuan, adalah sosok yang kaku. Oh. Makanya nak muani itu dilahirkan adalah untuk menjadi pelemes. Pelemes. Makanya ia ngelemesin nak luh. Oh, banyak nak luh to lemes. Yén. Ba ja raga lemes, ia ba kaku. Oh. Oh, pating kaku. Oh, ba. Ya, jani raga ba lemes, rayu, teteh-teteh pedih basang. Oh, nggih. Gending angon. Oh, ia pang sing miyegan pedih basang pang majalan, kalau ia pang makenyem. Cara kén carané to. Kén carané. Oh, ba ngadon to, ba pang madu rasa to, kéweh ja wai. Alih basang pedih pang majalan, raga pang sing miyegan, gending angon. Gending apa? Ayo ja gending kéné. Beli-beli otakné dija sih. Sih. Judi terus tiang sing kaurus. Di jumah tiang sing ngelah nasi. Beli happy-happy di luar sana. Kakak Kiki ajak timpalné. Di jumah tiang kesepian. Teka peteng misi uyang-uyangan. Jani tiang milu lempuyangan. Ngantiang beli kanti lala lélé. Lélén beli kanti lala lélé. Ati misi kéto. Peteng teka kang tiang. Lélén beli. Sujaba kéné teka peteng lah dengkik anak. Lingging dengkik, oh. Bleh. Bleh. Ati kéto. Nol yang patang utak pulang. Oh, kéto mula raga dadi nak luh to. Ngajak kéné jesang. Angin limurang kayun. Ah, kéné. Kéngkén. Yén ba magending. Sing nyak. Kurang sing nyak. Oh, rayu masih sing nyak. Masih sing nyak. Berarti ada kelainan memang. Kelainan. Aduh, lén asal. Adi uning kok. Édéng tapak lima. Éngkén, éngkén. Apik. Oh. Apa nih? Mantrén malu nah. Mantra, mantra jikuda. Pok, pok, pok. Pok, pok. Dam, dam, dam. Dam, dam. Ciwala kecil. Pok, peluk, dam, dam. Kicik, kicik. Crek. Nak dia masih crek. Oh, oké, oké. Né ada. Lot balé dangin to glebak to. Bintang to kan ada itu. Ada uning kor déwa. Wow. Kolo. Oh? Né Betara Seri sing matunas dan di Ulun Cari. Oh. Énggalang pang sing ama bébék. Kena, kena, Betara Seri. Oh, liang itu diglebak ké. Oh, kénten. Oh, itu salah satu. Nika, nika makada. Lot, lot daun glebak itu. Ada lesung kan? Oh, kata lesung, ya? Lesung batu, lesung batu. Mimi, tetanian gas nining klub, ané sampun ping pitu sané. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Pas. Lot dauh itu WC ya? Nggih, nggih, nggih. Sik, nggih. Unggun karang kaja kawan ya. Nggih, nggih, nggih. Aduh, cepas. Nih, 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 nih. Oke, Bin. Batu boréh pelih tongos. Pelih tongos. Batu boréh benehné nak dauh balé daja. Né dangin balé daja jang apa itu? Bengkén men. Oh, nika makada. Pindah to batu boréh. Ija, Bu, ija, Bu. Kau aba di bucun balé daja jang. Balé daja. Kau. Itu. Né Napi, Ben? Angkul-angkul, lé. Nggih. Para kangin. Oh, nggih, nggih, nggih. Boréh itu mesti punyan po kan? Ah, Ben, aduh, ya pas, aduh. Mungkin ada orang angkul-angkul, ada, Ben, pemeletas, sang mobil. Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, tuh. Cocok, sang. Aduh, pas. Ben, cepas. Dangin kemulan kan ada punyan dalem, mong, dah. Bentar, bentar, bentar. Mau kilit di Jepun, di Jepun, nih. Ih, aduh. Pas, pas, Miratu, aduh, Déwa Agung, bisnis becik saniki. Aduh, cokor Déwa, persis saniki. Yang nak sombong sing mana? Ada, mangkin, mangkin, ada yang ngai-ngai. Mangkin, mangkin, nuhun. Indra Kekuda niki nyusup niki. Sing nuhun Indra Kekuda. Ampun, kénten adi sami uning cokor Déwa. Pas, pas. Pasan. Ada yang tes TV yang nginap itu. Aduh. ulian nginep né, benang makejang tawang. Mun awak malincak ditu nyepi cara dadi pesu. Sing makejang kan saba. Dong aéng akan sen tiang nyantep sen. Jangan di balian. Sebang apa bisa balian tulén ya. Nggih, ngeteng-ngeteng no. Cek empas, cek apa né sing meleset no. Jadi gini ya, Cak Lanang. Da mikir to, ada ja masalah depresi. Pang sing yén dadi sakit, ulian mumet pikirné nak ngranang gelem memang. Nah, angka nak mangkin akéh nak sakit jantung. Bener, ulian tak apa kadén ulian karo-karoan. Iraga yén sing ngidang nulung déwék padidi nyén kalau rén raga nawang pikobat resep padidi. Mangkin kéngkén cara usaha refreshing kan? Refreshing. Ah, lali nih. Oh, napi? Kalau yang begini dini. Kénten nganggén mobil, mobil yang ini. Ah, sing. Oh, napi? Oh. Ah, oh, tinggal mobil macet. Adi kénten. Do, do, do. Menapi yang bakal nganggén nak josen. Jaran, jaran, oh. Oh, jaran. Jaran hiji, Mak. Jaran nih, Mak. Ah, jaran teji. Oh. Jaran teji. Pang sing meli lengis. Yén bajaran apa sing di Padang, bang keranjang nasi. An pait dua agung ini. Wong dadi bang Padang. Pait untuk diri sendiri dadi, tapi loyal untuk masyarakat. Mareng. Itu, yén ké nyama braya do, bener pait, mekilet. Mangkin, mangkin dumun. Kan nyegang jaran. Ya. Nyegang jaran makamen kéné. Dan malu likat dasar. Dan malu né pikir, malu né. Mangkin, mangkin. Yang lebih bikin bulan pitung dina dini di Puri Buana Raja, apa kéngkén yang né nah? Hah? Maksudnya? Lah, kanggo geno yang dini nih. Kok sampun titiang orang kala atep ngajak beli. Nggih. Yén orang sing saja nang ai taring suba. Taring suba. Karya banten bonang, bonang, bo jalan. Au. Yén orang sing saja ngaran apa? Yang cara nyiam sambah tuh gini. Niko sampun sanyo siam kadi besu akah sing karo-karoan. Goreng yén ora apa yén budian gitu. Makanya refreshing. Lali, lali lah. Nika. Jarane ngono. Oh, ya, mangkin nuwun. Mangkin kene negang jaran kene. Nggih, benyap. Negang jaran makamen kene kok kengken. Jaranan, jarane, jaran teji, jaranan, jaranan, jarane, jaran teji. Nyaririt jelema lain, nyaririt jelema lain. Senggal, senggal. Amin Pion. Ah, siapa dia? Dia Arya Dwi Pangga. Arya Dwi Pangga. Lalu kau siapa? Saya? Hah? Mantli. Ya? Mantli. Mantili. Apa? Mantili. Wah, jarang. Aduh. Panak ingu tidong tua kadi rasa. Lalu mangkin nak dija. Apa dia? Dija maan jalan Celuluk. Nyén ada undang Balé Dangin. Hah? Tanong Balé Dangin né bakat. Oh, tanong Balé Dangin né. Pada tugas niki kan karya di Merajan. Hah? Kawéntenan nak ngatur ngayah. Oh, menak anu nyolah Ratu Ayu. Nyolah Ratu Ayu nika. Bisa tukang solah rangda atau mutang celana. Bisa. Nyén munut gas to, nah. Ada munut nika. Hah? Mangku Seronggo. Oh. Mangku Seronggo lah jalan. Eh, jalan kira mangku kan jalan. Aduh, kéngkénang budi uliang, kalau uliang kan. Umah, umah. Oh, umah malu. Oh, kan prasida dong malu. Ah, ada tiang beli. Sudah di jalan. Apa? Yén dados kelis buntut titiang, ngruruh panungguh Cokor I Déwa. Ring gedong kaputren nénten-nénten. Ring udiana masih nénten. Udiang-udiangan panungguh Cokor I Déwa niki. Ilang stres. Stres. Mun paman ja ngajak gelah mai, ngiring gelah mai ka Puri Buana Raja. Mangkana bawa sibon gelah dini. Mataken ring palungguh Cokor I Déwa. Napa? Nak ngudiang palungguh Cokor I Déwa wénten iriki. Ngudiang. Né, adi bén matakon mai. Ngudiang. Mesti kawan. Kadén palungguh Cokor I Déwa jagi kajangkepang antuk Ida Raka. Méné bulan pitung dina lebih masih karon-karon atep. Kadi baos palungguh Cokor I Déwa, menawi ta mangkin nampek ring asasih pitung rahina, palungguh Cokor I Déwa wénten ring Buana Raja. Nah, Paman, kéngkén tu jatene. Dina yén cingakin suryané. Para panjak sampun akéh sané ngayah ka puri. Waduh, wénten sané makarya taring. Mai taring. Mai bén banten. Inggih. Banten. Kéngkén né kalau Ida Aji sareng Ibu Agung sing ada wacana. Kadi rasa ring dasa rahina nénten mrasida yang pules sikian titiang. Ngemanahin palungguh Cokor I Déwa. Oh. Sing nyak sirep kan di. Meneng ya. Dan ulian makemit. Ah. Wajah. Aku. Mana palungguh Cokor I Déwa ring pikangkang titiang saking Suniantara rauh mriki gumanti masentok indik kawirian jagat Suniantara. Oh, masa nak visi dan misi ipun gelahé. Mana palungguh Cokor I Déwa uning, panjak palungguh Cokor I Déwa saking Suniantara sampun rauh lunga mriki. Oh, sampun rauh. Kéto nolang tangkil. Sarwa limang kali palungguh Cokor I Déwa uning. Eh, paling mulai Aji jari ibu takoné, Paman. Céléng limang kali, bébék limang kali, ayam limang kali. Limang kali ya? Céléng. Céléng limang kali. Kawal antuk kabaos puniki pasukan kereta. Kayang nampah céléng limang kali itu. Kéngkén. Lén warung dini diajak puri. Oh, ngéten. Ijin mik bungut né. Awinan kéntené. Pang medingan kadi kuda munyin céléng nomor. Pas limang kali. Amat ya. Oh, belum ganyut. Oh, ibu mana? Sedeng becik palungguh Cokor I Déwa tedun kadi mangkin sareng kalih. Saking wau titiang ngami-ngami palungguh Cokor I Déwa. Jadi pang Paman maraosan lawan putran gelah sing krungu dadiné Paman tekenang suba ngrauh gelah. Inggih, pasti. Napi mawinan kadi punika? Apa né makadi, Paman? Duaning menawi rauh sané mangkin galahé asasih pitung rahina. nika wénten ring Diah. Nika sané tunasang titiang. Cening Ayu, mangda kéné pléngas-pléngos I Déwa ngaba sebeng, ilang jegég I Déwané, Ratu calon mantuné. Menjati, Bu, adi aturipun I Paman Agung. Nak kabudiang ibu tiang mriki né, nak kapangan tapi kaguling apa kakéngkén. Kai Déwa ngeras buka kéto. Men bulan pitung dina lebih, bayi beli tan ada-ada di puri. Di jalan don piduh di Legian, tiang jalan. Apa, don? Buduh kedidian. Tiang Déwa meraos kéto kén ipun Déwa. Iya. Ning, yén sing pelih ban ibu sing kéto, nggih. Yén sing bemani, bencangan rauh pelih I Déwa, nggih. Hah? Pastika I Déwa payu lakar makerab kamih. Aduh, si Bu, ning, sira boleh ngecek. Ratu beli. Ning, ya. Ayo, Déwa. Nggih. Aji suba ngutus, iya Paman Ngurah. Nggih. Pang sida nangkil belian Déwa, mendak belian Déwa, pang sida puri. Nggih. Nah. Men Paman Ngurah, ampun, rauh, angkel. Kirim-kirim aja. Nggih. Tuh, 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 rame nih. Nggih, Paman Ngurah. Lantang dua pamané, inggih. Kalesan paman baos sangga kén I Aji, saget pengebles paman. Inggih, duaning titiang munut. Wecanan Ida Anaké Lingsir maka kalih, mangda titiang tangkil ka pasraman sapunika. Inggih, men kén pajalan, Paman. Aduh, Déwa Agung Lingsir, matur sisip titiang. Kén, Paman. Sampun sida titiang ketemu ring Ida Yana. Kewanten Ida mabaosan ring titiang. Mangkin senentene benjang semeng Ida jaga rauh tangkil ring Cokor I Déwa. Waduh, sing saja. Sing saja. Ini, ini, gini, gini, gini. Jani Ratu, calon mantu ibu. I Déwa mapayas jani. Pang jegég. Ben, ben, ben. Ngalih tukang payas sané paling maela. Ping kuda kayun I Déwa lakar mapayas? Ping dasa, Bu. Ping dasa. Nggih, kemudian. Hei, yén Ida ada mirip sablon nang molas, nggih, alis. Sablon. Orang salon sablon. Alon-alon mabaos. Salon, salon. Oh, salon kadén bapak, kadén aji dah sablon. Ping dasa tiang mapayas, nggih. Nah, kemudian ping rauh, nyang beli mapayas. Mapayas. Iya, nih. Kita ngencang WC, suruh meng-WC, ben ganti. Oh, Ratu. Nah, nah, kalau ping dasa tuh, di kuda aja pokoknya biayaan ibu nih, naon, nggih. Aduh, nih. Sing kepek lung kori dini, nah, aja. Jangan bayar, Pak Gede. Benjang yén tan rauh, yén saja dibeli mani, gitu, yang mang waktu niki. Mau bayar segede, kan, yén tan rauh, yén beli tiang. Mani. Iya, ya, ya, ya. Yang lagi, wéh. Cek lemu dong. Anak kan sing nyengker. Rada sing ngayas, tuh, ngayas. Payas, payas, payas. Payas, payas, payas. Payas, payas, payas. Yang pamit aja, kan? Payas, payas, payas. Pang sing lihat, payas, payas. Bilang aja. Dadi jajang janggal kadi rasa, Paman Ngurah né nak kéngkén. Ada mirip lakar aturang Paman kuwi. Dadi melénan sebeng pamané tangkil kaping gelah. Matur, Paman. Matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Murunang sikian titiang mangkin matur ring anggan Cokor I Déwa. Yén yukti Ratu jaga muputang upakaran Ida Yanak, aklap pangambilan puniki Ratu Déwa Agung. Inayang pikayunin. Duaning kaberbahan jagat duéné kadi mangkin. Grubug geringé sampun mamargi Ratu Déwa Agung. Makuéh sampun panyak-panyak Cokor Déwa nglemasin padem Ratu Déwa Agung. Yén memuk Ratu mangkin ngupakara Ida Yanak, punapi pakrimik pariseselipun panyak-panyak Cokor Déwa, inayang kayuné punika Ratu Déwa Agung. Idep, Paman. Yén dados tunas titiang, idayang ya pikayuné malih, malih dan wénten padéwasa sané becik iring iriga upakara Ida Yanak. Paman Ngurah, suba suud Paman matur. Inggih sampun, Ratu Déwa Agung. Suba nanjak atur Paman. Wéh, Kénkén mirib pepineh Paman. Pidaging ngawegang titiang matur sisip ring Palungguh Cokor Déwa sareng kalih kadi mangkin. Tan bina kadi kecap Ratu Agung, ané wakak sengkasek sajumput ring tengahing samudra, nangining Palungguh Cokor Déwa sané sampun maungu. Kémaon yén kakak lulusan yén nénten sampun ngratu. Idep, Paman. Yén kamanah antuk titiang wénten wicara kadi mangkin. Menawi sangkaning wong dura désa sané mawiwit saking Waringin Sungsang, ané mawinan jagat lén. Napi méweh Ratu Agung, tan bina puniki kadi pun sakit Ratu. Yén ten wisia icalang di kapan jagi pacang kénak. Wénten mangkin warwaran jagat dué. Ten dados jadma saking dura désa pamekas puniki saking Waringin Sungsang mangda madagang mriki ring Bencingah dué. Sapasira sané plampang, indik warwar Palungguh Cokor Déwa, pademangipun puput sampun. Nah. Hei. Yolas tiang idih kén beliné. Rasan kenehan tekak beli ada dini. Beli uli dija? Kadén beli panjak tata teng teka mai. Dia beli ngaba sikut mai ka gumin tiangé nah. Kondén karuan tiang tidak nganggon sikut, dianggon beli di tubuh pekalukan beli. Wéh, Paman! Mara bangin gelah Paman matur nyajang. Pamekas deh. Ratu Beli Agung. Beli pinaka tedung jagat iriki ring Puri Buana Raja. Antasnya beli sané mangkin mutusang wicarané puniki. Kadi atur titiang né mangkin pirengang beli. Calon mantun beli wantah keponakan titiang. Sué sampun magenah iriki ring Puri Buana Raja. Dong kadén dikéndéng di dadua pianak titiang. Yén né mangkin buung anggén beli mantu, buung ngawéntenang putra kami niki, ci kuda lekatin titiang. Ija genah titiang buang titiangé puniki, ring belin titiang ring Suryantara. Kayuné atur titiang. Lah! Wéh! Sing madaya gelah kén Paman lah. Kénkén to. Dong ulian lema dadua tetelu. Kanti kembuang pianak gelah makrab kami. Dadi apa, Paman? Ratu Dwagung. Boya titiang ngandeg nyadelin minakadi pikamkam kayun Cokor Déwa. Duaning puniki kawéntenan jagaté mangkin, mangkin cara Cokor Déwa mapikayun. Yan puniki muk Cokor Déwa raresan. Duaning Ratu pinaka wasa wasita jagaté niki wantah iraku. Murah! Inggih, titiang. Murah pinaka pangabih. Yén ada wicara buka kéto. Pantes kén murah matur kaping dua. Sing murah kedang bragatan wicara kéto. Ini lah. Tangkil murah kebesaran. Matur kén yang kawan. Pang sida marga pawiwah dengan cening. Sudah, Paman berjalan. Bedik, Paman maju. Inggih, yan sampun titah Cokor Déwa titiang. Sané mangkin sapunapi, Bli? Bli? Titiang. Yén suba kéné lah. Beli keluaran. Kénkén mirib panjak-panjak Déwa kejang. Yén kadi sapunika titiang pacang ngiringang pamargi pamurian. Paman. Terus, terus. Ngiring, Bli. Ada wicara. Amuné kéweh pangabih Buana Raja, lek ati. Dadi pangabih ané madan satu. Yén pantes ditu di Waringin Sabadan di Sunyantara, élah. Yén kéné sebeng beli kena ban tiang ingeran. Mula nyadia kena beli kang begedu wirasa ngajak tiang. Kéwala tiang ngidih kén ukudan beli nah. Yén dot magendu wirasa, melang, ningkesan kenehé, da isin basang atau penek aka boloé. Lan ngraos melah-melah. Kénkén nyet beli. Wah. Kénkén. Mula. Man kénkén. Da beli édéng semu semita ané kéné. Da nyén cai kanti makemelan. Mara di keneh cainé suba kapineh bani Agung. Malu-maluan cai ngraos. Pang sing cara sengak, tanduk sampilwa cai, ulah pesu munyin cainé, matan cainé lantasan juga. Ulah, bén-bén kuping ulahé. Nah, kapedingan ja, apa karaosang beli? Yo kadén I Agung menurut mai, kabuan raja. Mula sangkaning titah Ida Sang Prabu, ngiring Ida Anaké Alit, nyangkepang Ida Dwagung Alit ping kalih, Gustin Ngurah Tinggi. Mula kéné, wang dasa tiban ané baliwat, pangurah ané madan inget. Kénkén dini di buana raja, kadi rasa puri tujuhang pang tawang cai, témbok puri mit milah, kadi rasa bangkung pisaga kanti nyidang macelep ka puri. Uling di Suniantara, waké ngaba ané madan lelampén. Ngaba ané madan prabot menin pulin cai pang tawang cai. Sisan di puri, aba ka karang kapatihan. Mirib pulosin cai buka jani. Kadi rasa panganggo ané saluk cai, mih tekan uling Suniantara. Eh, iya, Mé. Ngraos ngaco, kami makauh beli ngraos, nah. Nang tegara inget-ingetan. Apa taén tiang? Ida Dwagung Lingsir baka kalih. Dini ada di Buana Raja, taén téndéh-téndéh, ngidih-idih kén ukuda beli kemau. Wih, melang dadi ngraos. Sing nyén beli idih-idih mai nyuksukang déwék pang sida Gustin beli dadi prami dini di puri. Nang melang makada. Yén saja beli dueg. Wak suba cai ngraos. Yén saja beli dueg. Makeneh beli. Yén sing beli nyuksukang déwék beliné, pang sida Ida Dwagung ketibe di kuda dini. Kemudian beli. Sing ada padéwasan apa-apa, bekelap pangabélé, beli nyuksuk. Di benengané ada patut kelawaning kuasa, dingeh cai mara. Kénkén pamutus Ida Anaké Agung. Muka raos tiang mara. Étatang keneh beli di Suniantara. Da mai ka Buana Raja beli ngaba sikut kéné-kéné. Nah, cai damping cai balé kukulé. Puné nantos mirib Agung masentuh. Lain sesuatu ini jadi banyak tata dan kalau kéné nah, melang ingetang Agung. Yén saja petekan ci mai rahayu, selep keneh ciné. Sinah ci kal maan buahné, cara sesengak. Nanam jagung-jagung katrima ci. Melang ingetang munyin bener. Ci. Gending apa to? Ajak majalan basang seduk magending. Ngudapis jago basang titiang. Gending to ngudapis jago. Gending. Bagian. Wéh, dia bahasa Selat. Nggih. Yén nawang, yén jebos di selat ning jalan, nepukin nak luh, ya nepukin nak, yén saget dadi dagang. Mun déwa jak dagang nak luh, ya. Jangan sengaja. Asal jangan dadi aja nak luh. Eh, Bagong. Iya. Oh, duh, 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 duh. Wih. Panggih Palungguh Cokor Déwa. Wénten anak istri-istri sareng kalih. Mrérot. Wah, nika nilane tegehan. Pasti mokne niki. Nah, nah, nika. Ane ini apa nika? Ane ini apa nika? Pasti daduangne nika. Ini yang nampak kan nih, Bagong ini. Ini nampak. Ini mirip nak pedagang nih. Pasti nak mau belanja bekel nih. Saja pesan, dumadak jadon dagang, menikan dagangan iraga. Kuli-kuli sing ada mang pedagang kok lo. Ampura titiang, jero anak lanang sareng tiga. Jaga petumasan nggih, petumasan nggih. Wah, ini dagang. Ini dagang, ini dagang. Jero anak lanang, mangdane nenten titiang cah-cauh matur. Jerone sareng tiga puniki, sapa sira dados? Oh, matur orang, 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 orang. Sera raga, sera raga. Sera. Sira. Oh, sira. Dia jatuh uli di Buana Raja. Saking Buana Raja. Hah. Yen ning tonen titiang saking busana, minaban titiang Raratu puniki nggih. Raratu. Raratu, Raratu. Ampura, ampura. Ampura, ampura. Né saja Raratu. Hah? Lah, mara alin itu. Ida dua. Dua gunggung. Panganan basangé seduk, magenep jemak ini. Ampura titiang, dong puniki Palungguh Cokor Déwa. Raratu saking Buana Raja. Gelah putran Sang Maharat uling Buana Raja, Pak. Mangda Dua Agung Putra. Ading sat, ada, ya. Ampurayang titiang Ratu Dua Agung Putra. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Titiang mawasta Luh Sekar Wangi. Iya, Luh Sekar. Luh Sekar Wangi. Nenek, mungkin deh, iya. Tumben, tepuk. Tumben, tepuk. Oh, bekelo saya dan ketemu. Kadang jamba melinggih di rong telu. Melinggih di rong telu. Berdoa, nah, oke. Pang yang segar. Oh. Anu, ngidang para mayah, tiga. Sing, pidan, gas tiang mau balik. Niang, eh? Niang. Niang. Dadong. Oh, dadong. Dadong, tiang nu cenik. Hah? Bukan ke nu cenik, yang dadong. Ah, begitu? Jadi, ya, dadong, adi tilang cenik, adi. Sing ngelih-ngelih, ah. Yang penting segar. Oh, segar. Oh, yang penting segar. Ah, tuh, mau. Mau dagang apa tuh? Ih, magenep dagangan tiang, eh. Bagian apa? Bagian buah-buahan. Oh, mau dagang buah. Mau dagang buah. Cicing, cek, cek, cek. Blok, blok. Ken, ken, ken. Niki wénten pisang, niki tiang ada ajengan. Oh, bagian si buah. Ajeng. Oh. Buah-buahan. Nah, ini, ini. Yan madagang buah-buahan. Ah. Niki ajengan. Yan beli lakar ngerayu. Niki jerone Mas. Oke, oke. Harus sesuai dengan buah-buahan. Dengan nama buah. Wajahmu memang manggis. Manggis? What? Manis. Lu pedagang buah, pedagang. Wajahmu memang manggis. Tetap hatimu juga melankolis. Hah? Melon, gitu nak melon, kan isinya kulis gue nah. Nak pedagang buah. Oh, beda. Tetapi hatiku nanas melihat kau dengannya. Nanas? Weh. Panas. Weh. Pedagang buah. Oh. Weh. Aja, aja. Oke. Ini juga yang ilung. Apa ada pernah? Iya, nah. Kau ini ci seduk. Loh, pedagang nasi. Bener, Bli. Apa yang bene? Bene. Bene lenang nae lo. Lenang. Lenang. Tadi itu beli. Belenang. Beli nasi bene lenang. Nyidang ugut, nyidang ugut. Lenang bene. Lenang, lenang. nu lénan. Ini sing, ini sing. Ini nasi béné bé siap. Oh, bé siap. Jani beli kén bé siap. Beli nasi beli anu raos. Masak. Ya, jeg beli nasi konyang, konyang. Borong idang ya. Borong idang ya. Kawan. Borong biu né, borong, borong. Buahné borong. Lo né, oh, hidangan désa. Apa né? Halo, nepuk dagang nasi. Ratu Dwagung Putra. Oh, ya, sekolah. Rayang pisan. Niki wantah wewidangin Waringin Sungsang, Ratu Dwagung. Waringin Sungsang? Inggih, patut. Oh, iya. Wewidangan jagat gelah di Buana Raja. Nggih. Patut pisan, Ratu Dwagung. Dini pondok, Pak. Nampek riki. Nggih. Mbok Luh. Wéh, nggih, ngapa nasi tuan, nasi ngapa, nggih, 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 sing apa, nggih. Ada nasi. Simpang ka pondok nami sambilang pang mana beyek, pang nasi itu, main, main, main. Dagang. Nih. Bet lah dagangané. Hah? Nasi, biu, bet lah. Bet lah dagangané. Suba borong, borong dagangané. Hah? Tenang, Bé, tenang. Tenang, Bé, tenang. Tenang itu. Né beborong tiang né. Makejang ke. Oh, anda cememe keur borong. Wéh, udah meme borong. Mat. Mé. Mémé, Tandro, tiang ngajak Mbok Luh Mongkég. Ka peken ngajak dadua, né jani tur mani ngajak telu, Bé. Ngajak telu. Hah? Mé, sing ja ada lén. Ida Dwagung Putra, wit saking Buana Raja. Ida Dwagung. Gustin titiang saking Buana Raja, Ratu. Ih, tangkil niki. Tangkil, tangkil, tangkil. Ampura, ampura titiang. Titiang, Ratu Dwagung. Titiang nénten uning tentang moho ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa. Yén uningin titiang Palungguh Cokor Déwa rauh mriki, bé jeg penak titiang antuk bleganjur, oh. Bleganjur. Bleganjur. Ya, biasa titiang riki ring Waringin Sungsang. Ini malu. Mémé, pianak mémé tetelu. Niki paling kelih, oh. Paling kelih. Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Niki nomor kalih, Luh Sari Wangi. Niki, niki, niki. Niki paling Sari lapan, Sari lapan. Salah, salah, salah. Salah itu. Ada itu orang paling kelih. Kan saja. Yang paling kelih. Gitu. Kalau paling cenik. Paling kelih tapi paling cenik. Awet cenik ngene kayak. Lele. Di dia. Simpang kepala lima mim. Cokor Déwa sang jagi prayunan niki. Oh. Bé. Sing pedagang sing ngaba iyeh nih. Yang ngaba nasi kuala saja nih, yang sing ngaba iyeh. Gaya kan apa kang sai bancai nih? Bapak parekan. Sing kéné sing kéto, okan sang nata ratu tedungin jagat, masa dini di jalan lakar ngajak. Réh ning Ida Dwagung, deduné mai ka pondok. Ngiring ja jani mararian. Dan ja malu paksikan. Ngaturang toya apa? Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Mana ya dilon nih? Titiang wantah Ni Luh Sari Wangi wastan titiang. Sari Wangi. Inggih patut pisan. Sekar Wangi, Luh Sari Wangi. Titiang ada Sari Wangi téh nyan. Titiang Mén Wangi aduh. Mén Wangi, Mén Wangi. Iki Dadong Wangi. Woi. Kita nika piji-piji bejemuh. Ya terus ke dia apa nak? Ngiring. Apa napi? Ayu kalau iya, ngiring, ngiring, simpang, ngiring, ngiring. Ini sapunika, ngiring simpang, ngiring simpang. Niki nampak, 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 nampak. Ngiring, ngiring, ngiring. Ampura kita kena. Naik, naik. Ngiring, ngiring. Niki ciri masyarakat Bali sampun ngajegang melestarikan, ayo nonton titiang suksma. Tiap tahun wénten drama, ring Ayodya wénten, niki wénten, suksma jak nonton sareng sami penyak lestari budaya. Yén penyak ini demenan deh ngigel. Misalkan, yang pun ada odalan alih demen san. Tidak nganti saput ya. Mangkin bu penyakit liu sajan. Tiang bu kena 61 penyakit. Umur mara 60 bu 61. Penyakit tujuh. Mobilé pelih beli. Harusnya mobilé luungan bakat Feroza beli. Perot satu. Ada nyambungné Jazz beli, nomor suwun bukan Jazz bae sing ini. Ini kemudian pican Widi, pabekal hidupé papat, suka duka lara pati. Itu mawinan iraga tetep syukuri, bersabar. Waduh, kan. Tiang pamekas niki dados parekan di Suniantara. Puak! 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 Wéh! Puak! Éh, Ji. Yang sing angselan pelih. Begitu? Wih, makalengan cang alih, Ji. Apa? Makalengan. Mé medusan tuh. Ciri munyin Bangli makalengan. Menatu nih. Gitu. Ida itu alih cang, Ji, sing tepuk. Adi bisa. Cang ada tulung kan, Ji. Apa gitu? Éh, Ji kan benawa. Igen. Cang kan jomblo nih. Wah, sekan. Jani cang matakon ke Ji, Ji mak panci dua. Kénkén carané ngalih nak luh. Oh, kena ciné kang ngalih kurenan. Bu makelo jomblo. Jani cang ngorin Ji. Apa tuh? Ida dané masyarakatné dini di Suniantara. Nyén ja jomblo nu truna sing ngelah kurenan cang mang teori. Oh, cing lah resep. Resep. Apa tuh? Pelajahin ibu bahasa Inggris. Bahasa Inggris amun? Mapetekan uli 1 kadi 10 ja pasti maan cewek. Engké to modélné? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Jeg maan, jeg pasti ngantén. Hebat. Minyet cang yén suud ngayah di Suniantara untuk bukan cewek. Oh. One, two, three, four. Tapi ada pakai one, two, three, four, one, two, three, four. Maan cewek. Maan, belungan batu ada bungut sini. Mencing orang kéto koné. Setiap cewek, wah, itu kan jelema bodoh, nih kaplok, nah, sih. Sing satu-satu ada artinya. Sing besik, sing cuma tepuk jawab, one, two, three. Oh, besik-besik. Satu persatu. One. Wantah Hadi demenin beli. Oh. Tuh sing ada ané lénan buin Hadi. Yan tan tambah tuh bensik. Apa? Pangéngalan tungingan. Badah. Mensingnya, né tambah tuh bensik. Apa? Tumpel. Nih, yén mbok ajahin, masa baru kenal, mbok tungingan, ada tungingan jit panci, ada ji. One, two, three. Seriat-seriut kena beliné, sing idang pules petengé ngenahang ida, Bu. Tawang cang tuh. Engkén. Pasti tensin ciné turun. Adi turun. Kan seriat-seriut tuh, gerang dia ibu kampil. Gerang. Oh, sing itu sate kambing. Begitu. Tuh beliang ibu pang sing seriat-seriut. Seriat-seriut tuh artinya sudah di, kita mah masih iyo tepuk, kedatang iyo tepuk. Oh. Seriat-seriut dan si meneh. Oh, tuh ulian gitu tuh. Sri. Sri. Po. Po. Pongah juari beli orang cinta kin adi. Kalau cinta sudah melekat. Ai, kucing terasa coklat. Ada. Dia ada nih. Bin mani jumah ci di Bangli itu coklat ada apa? Apa ada? Tai cicing atau gantung? Ngai gén, Ci. Cinta. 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 C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur. Men to mula nyaksiang tempat tidur kén pelangkiran gitu, sing ada nyaksiang. Oh, tempat tidur. Saksi bisu. Bener. Bisu ada gempa di tawang masih, oh. Lokal lah. Ah? Aborsi akhirnya. Ada. Ada kan ya kan, bais perot sih kesangsot. Adi galak-galak itu, adi. Baru cang idang bangun, ku 14 lemeng sih bangun-bangun sih. Ah, sing yuk, aborsi yuk. Sing, anak yang beriman namanya. Insya Allah. Ah, insya Allah. Nggih. Astungkara. Ya nyamuk kau, insya Allah ragu umat Hindu astungkara. Kita NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mari jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Oh, Dharma Wacana nih. Tuh, baik. Pahitungané besikan. Pahitungané besikan. Bang mau besikan, pang idang dadi somah, somah, seumah, satu rumah, sing dadi nolih rumah orang lain. Sing dadi, kecuali kepepet. Ada. Po. Po. Baik. Baik. Sik. Sik. Sik-sikané doli. Adi sik-sikan to. Mulus apa sik? Pang sing cara sesengah kacang goreng wadah karung. Artiné? Bangkiang goreng jit bedung. Ik, in. Six, seven. Seven. Sepan, sepan, beli ngelus celana. Ada. Maro kenal cewek kamu ngelus celana tuh. Maro tepuk mau begitu, sepan-sepan ngelus celana kadang cing udiang. Mengudiang tuh. Kar ngenceh. Ada. Oh. Sepan-sepan di nganggurin adi kemulih adi ni. Oh. Seven, egg. Egg. Golan bangkiang adi ni bukan demi goyang lidah. Neng? Nanang tuh sing idang. Tensi beliné naik turun. Kasar tensi naik turun, asam urat pasti kumat, I Wayan Bongol seret. Jaga, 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 jaga. Bas lantang, ngenceh, ngenceh, kadang ci muda, oh, kadang ci. Bas lantang, teori ci mau pahit. Begitu? Ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali bisu. Bahasa Bali. Oh, aduh, teorinya lebih simpel, pang bawa. Bahasa Bali. Ah. Suno Surotabio. Ah. Gigi saya nggak nas bagus nih. Amun cigain nasnya. Jegre. Padahal sing igel kesangsot. Kalah, kalah. Gigi. Pero. Ngeklenyot nih. Ini bung idang cang mejujuk sih. Aduh, kok tawang sakit delik aja ibu cuma. Suri lu, suri. Nyajang-nyajang, san agat mencoleh pamor. Halus pamor. Apa halus pamor? Pamor tuh apuh. Apuh. Apuh, hapus. Hapus. Hilang. Hilang. Apa hilang? Apa nih hilang? Sor singgih baso basito nih hilang. Bagus hilang berarti. Coba angsutan itu jabur. Saja di teori aku cing lah. Oh, ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali. Jadi cang itu senggak-senggak ci sakit biasa itu. Aing tuh sih. Yén cang. Hah? Pang simpel A I U E O. Woi, aluh yén gitu. Aluh, eh? Yén sebilang. Oh, yo, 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 balik ke sini. Ada gitu? Bilang ada cewek, A I U E O, A I U E O. Kita lancar dah yang ki. Kita balik ki. Baik dah yang iya. Macam orang-orang wantu cing balik baru oh satu oh oh. Aduh. A I U E O mana lo? Ah, nah, tapi besik-besik masih artinya. Ah, ah. Alin-alin calon somahé. Oh. Pang tawang bibit bébét bobot. Pang sing cing alih somah. Hah? Anak bibihé kéné ngoyong. Iya. Iya. Joh. Joh, iya. Jongos. Wah. Oh, bibit, bébét, bobot. Oh. Yén pang berbobot kurenan ciné. Kéngkénan tuh. Jak, urin. Kéngkén. Liang ibuné beguling. Begitu. Guluk-guluk negen pegar. Yén pang berbobotnya tinggi, mangan céléng, bang, kurenan ciné. Wéh, ada timbang. Mana aku bobot? Bobot lu pang lah, pang sing cing nyesel, pang bani cing ngajak pesu. Padahal cang bobot timbangan itu. Pang sing gobané jegég, tapi laksanané sing luung. Oh gitu. Pang simang gobo jegég, artiné jegég. Ah. A I. I. Oh. Intep di mandusné. Ada. Di ada nih. Jorok sih. Ada jorok. Kok kayak ngintip cuma sih. Di manusé gén malalung ditu baintip pang tawang mulus apa koréngan. Aduh, cara Cina masih. Oh. Apa? Intip manus. Ulehan. Ibadah yang gaé. Oh. Pang ada ngametin pianak, pang ada ngametin kurenan. Nak lingsir maosang. Engkén? Utsaha tularapana, pageh-pagehin. Wih, wayah né. Apa wayah to, ketelun cang apalan. Wayah umur sih. Ada yang cang sekal. Sing pules-pules kan ngapalan to, apa larap-larapan. Larapan. Kenapa rarapan dengan cang? Aduh. Baru sih bukan orang rarapan itu. Kembang rampe itu orang. Aduh, larapan. Égaran keneh ciné, gedénan bayun ciné. Gedénan bayun. Yén ci loyo nganten, hah? Kurenan ciné kagelang pisaga. Wah. Pisu pisagané mokoh. Gedénan bayu. Gedénan bayuné. Gedé bayu, ini baé sih kok kéjok. Ini kayak gimana? Betawa kéjok cang bang ngerep. Ah. Aduh, né. A, I, U, E, O. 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 Yén suba pada adung, nggih, yén suba pada demen, orang kendra ramané. Oh, idih. Idih. Medarsana. Medarsana. Oh, mau majalan terus tu adat agama. Wéh, dua. Wah, men bangun idih, men sing bangun cang berhenti. Apa tu? Oh, bang, bin po. Boleh. Oyongan ibuné. Aduh, mula bungut tu nyacat. Dong orang bungut alusang, Dik. Kenapa orang? Penyaplokan. Bas gaya. Nggih. Mana aja, coba, coba. Ngep, ngep. Aja ninggang. Ninggang kéné, kéné, Bu. Nggih. Persis cara kloset di itu. Kloset? Au. Tepuk tangan buat kloset sareng sami. Kloset tepuk tangan. Jelék kadén ci kloset, eh. Dijani lungi. Baru di toilet ada kloset. Ada. Kudang pemain kemu ngejah. Jang, bo ditu di kloset ibu ngejah. Bawa begitu? Lego, bodoh pemain-pemain itu. Oh. Ih, patopok. Itu. Ijo ngejah ditu jadi bungut cang di kloset. Ai. Iya, untuk pintu, lepeng. Tek. Ih, ipak, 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 ipak. Gitu. Nyén sing adu ngintip, nyén cang beten. Ih, bos mekekeh, bos. Weh. Ada nang tetelu metelano. Dia tawar aku. Pres. Pres. Ah, bet kubet seret. Yes. Bungut kloset, Bu. Wah, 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 wah. Wih, aget. Oh, ya nak cewek. Men? Men penonton kéné itu dané di Sunyantara. Hah? Saya nak bajang-bajang, nak udah-udah, sir. Iya. Kéné dunia di ngajang, eh. Nih, ngijo kloset, eh. Begitu? Anggon sandal, kéné sandal Swallow pejalangan, toplek, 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 toplek. Nah, nah. Gitu dong. Sepan-sepan widatong nih. Biar sing ngidang nahan sakit masa, ungkap apa, bidu, set, bak, brek. Bek, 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 bek. Semurah-murahan bungut kloset, eh. Itu kloset lengeh ada. Engkén? Yén cang kloset ngerti. Engkén, lu? Ngilingin kasal bumi, parfumé luung, lu kacang pintuné. Oh, uli parfum. Uli parfum bukan kasal bumi, mubo ané mik, ané mik, mik? Mik, mik pasti bajang-bajang. Ya. Asal mubo ané sorot, panas-panas tuh. Balsem, gitu. GPU. Dia buka kok kloset ini. Kloset ngerti aja. Maro mubo kan ke muka bejang, Bu. Ngalih dik. Nah. Aduh. Ya apa orang sih, jangan kesautin, jangan. Kloset orang sih. Bang. Hah? Kamu takon, Kenci. Apa ketakonan? Yén ci nu mitis bén bidan, jani mati kéto bidan mitis dadi apa to ciné? Pas kéné jeneng bejelek, oh, bikas bejelek, oh, ya jaga dadi buron. Oh. Dadi apa? Dadi ubuan. Oh, anu mitis dadi manusa ubuan. Ya. Ah, ubuan apa lé? Dadi bébék. Ditu lho, nggih. Wah, bébék 50 muané bisik cangén betul. Wah. Wéh, mula dasar sih. Sing dah, mun mundur bébék kan urang satak, muané bisik amat, amat. Oh, bagian saya urusan dulu. Aduh. Saja ci nu mitis itu ngaji, raga hidup di gumi perlu telu kan pelajaran hidup. Telu apa tuh? Berpikir, berperilaku, berkata yang baik, bu pasti mencapai surga. Duh, liu, berpikir, berkata, berperilaku yang baik, bu pasti surga. Bu pasti. Duh, iraga kerentuang, wah, iraga mati ben bidan ngopong man surga, pong man neraka. Duh, iraga nentuang ba ada Yang di atas Sang Hyang Tuduh, Sang Suratma, ané nyatet Sang Jogor Manik, nentuang di tawahé apa ija. Oh. Bo tawang tuduh ke empetin aé. Bo man, bedah rumah bo man cang. Aja. Ngaé tuduh, Sang Hyang Tuduh to ané nguduhang iraga. Ané nuduhang. Nah. Jani pang i déwék jak cang jaki dini. Hah? Ada masih ané nuduhang. Oh, kena patut. Dini di Sumiantara. Dadi parekan madué Dwagung tetelu. Lanang-lanang. Dua. Ida Dwagung Ari Sentanu. Ariné? Ida Dwagung Ari Wangsa. Yén ariné genesik. Ida Diah Ulam Sari, kala mbo nganten ka Buana Raja. Né dua né mabedan. To madan rwa bhinéda jelé melah sira di pasahan. Saja. Yén Ida Dwagung Ari Sentanu, mrajain sastra. Wah. Sing nganten-nganten kayang jani. Ndén teorin ciné bang A I W O né to. Ah, teorin cang kan cenik lho, teorin ci panjang. Bas lantang mapait ding alam. Yén Ida Dwagung Ari Wangsa. Oh. Cina ajak Spanyol mémén. Cina Spanyol, é? Bangsa Mongolia. Oké, jani pangkatné BA. BA. Mongolané. To ingat uang gitu. Sing demenané. Was melali, matajen, ngintip cewek. Patuh cara ci. Hobi. Senang. Tawang ci senang. Engkén. Rejang Rentengé di Balai Banjar jam kuda latihan? Jam 3. Oh, di wantilan puri né. Oh, di Puri Sumiantara to jam 3. Jam 3 latihan. Oh. Ida jam 2 apa ditu? Wah, aduh, Dwagung, nén, oyong, oyong. Udah jaga matajen, balih Rejang Renteng latihan. Napiné senang nih. Dia apa balian nih? Lén nepukin cewek mesti kegugu. Jadi gini, Ida kan seneng nih. Jadi mau kolam ya tanginin sing ya matangi, siang sing matangi aja. Ajak tanginin sing matangi, pokoknya gamelan Rejang Renteng jak makeblas. Nah, oh. Terus, terus. Terus, maju, maju, maju. Iya, terus maju. Nah, nah, nah. Oke. Nah. Nah, nah, nah. Tangi, tangi. Dikit, dikit, dikit. Cék kalau main gulung aja. Dwagung nih. Tawang, Dwagung. Kan pas itu Bang Munur itu. Ledangang parekané kéné to. Déwa, nggih. Maraga uyun-uyunan to ja misi ngigel. Lén pesemutan. Wapi nak lender kéné. Lain. Apa ora? Badak, lé, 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 lé. Ini ngatur pada cocok. Aduh, otak, otak. Sing inget anak bongol kanan. Ora yang né nak sing ningeh né mati sik. Oh, mati to. Oh. Wah. Wah. Yén kena ngomong to uling ditu ngomong. Manajer. Uling ditu ngomong. Oh. Oh, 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 oh. Gigi sang ngepuakin. Pakai galem maksudnya. Jamun ngenadang paras tadi cuma. Oh ya, ada diki girang dong. Girang dong. Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Ngomong lagi. Apa nih kita mangsa kan ke sini? Kadén cini. Ho, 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 kadén. Hah? Menangi, menangi. Cara main céléng ci busana. Kasih dah. Aduh, tangi. Tapi kan sirap. Tangi dong, tangi. Ah, udah ini sirap di Abian Center. Weh, Abian Center. Abian Center kuno aja lah tuh. Mau pincar gumi, Bu. Tadi ada gumi mau pincar. Mara ngerti adané. Nggih. Nah, dong orang Dwagung nah. Mana itu? Gong D. Oh, Gong D. Gong D Agus. Aduh, Gong D Agus. Nah. Gong D Agus. Gong D Agus. Gong itu cing. Itu bilang ki lengah milu. Ini segar-segar lengah. Apa raya? Matur wau pada kaya topok. Ratu Gong D Agus. Nah, Gong D Agus. Tawang. Napi ya? Artinya tawang. Napi itu? Agus. Agus. Agak gundul sedikit. Awak Agus. Agus. Awaknya madan Agus Topok. Nah, Agus. Agus agak gundul sanget. Ya pokoknya kok mau. Baik, gedé, gedé. Memang ke dalam puri nyacat di sini. Apa orang? Apa orang? Dan kalau mang ke puri kan. Udang sing ninggal. Kok. Ayo carane. Hah? Yang ukurannya jelek-jelek di kanan. Di kanan lagi. Ada dorong itu. Sing ninggal, sing ninggal, alih-alih itu, alih-alih itu. Ini, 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 ini. Ini. Niki parakane belum merekak niki, Bu. Aku ngomong ci jungkal-jungkal ci kanti gedé. Apa kok gedé? Ya apa gedé itu yo? Don, suruh purun. Gong D Agus bagus. Bagus, bagus. Anda mah tidak orang bagus. Oh, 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 ya. Gigisan. Ah, bodoh apa? Ajan suud bisa selah. Suud yang igal mah kepek lengan yang igal. Dan pang cara iya nak polos, ya sing ten ngomong apa ya? Pang cara iya nak, cicak petel kan ci. Ya petel kan kalau cicak petel. Pangala parang cara topok mara ya sing ten sunyi. Mulu hidup lu. Sangkal lu tadi gua dari buang kan. Dua kilo ada dong. Ini orang sing ten foto lu. Aduh. Aduh. Oh, sini kau. Oh, itu. Kalau cek gede omong becana. Omong becang bedan ci. Bedan, bedan ci amun cang cek tuh. Nggih. Bocing ngelah kumpi mara tawang ci asane. Kere bangke nasi. Woi, bat-batan nasi. Apa ya? Kalau ngasen ci anu mendaftar ibu ke muka ke Munduk Dawa. Udah ke Munduk Dawa mendaftar tuh. Ngai-ngai aku nih. Kalau bagian mau kere ngeseksek engal daftar ibu pang sing tanruh adi tu. Menantu ya mendaftar tuh, mana kamu kan ngeseksek. Hah? Ibarat ini kan beliau kamu. Ya, apa lagi? Aduh. Apa lagi jadi? Oh ya, oh ya. Ini matur. Saja jani ci saja nu gedé. Ini gedé dini ci matur cang bang ada nama polos. Yo kan mantap bos yo. Aduh, Dogem. Iya, ya, ya. Ya, biar dini cang polos ini. Tumben, tumben ya bersembunyi. Tumben ya. Oleh tuni aja tengah lagi berani. Pasti, pasti, pasti lah yang ngomong jayang. Oh. Lah. Dan ngenten du. Angke. Dan purun di tiang matur nyejelek du. Apa sing bani yang Maratu jog pragat duka kan du. Aja. Yen suba kene parakne sing duka. Dan du. Oh, jadi iya sing pesu petel ya apa? Kéto beli. Aduh, mau menyanyi né, sila genti né, ah. Dan tidak aja. Mitungan aja kayak satu, gue sing ngerti. Yén aja ngomong, gue sini. Sing ngerti. Kéngkén juga kita né jaga tutan. Eh, Pok, Pok. Kalau dua gue, kéné tuh dia ngeragu ada di parakan, kéngkén ikannya juga oké. Yo, kéto, alih. Pakéné apa jalan? Ah, oh, ya. Eh, Pok, hah? Alih hidup kéngkén. Gue sing ingat sih. Eh, tapi lu, tapi Ajak dua dini, ajak dua. Sing man gajih nyanan jangan. Iya. Tapi itu. Kéné. Kéné, kéto. Tuh, gitu. Apa kéné? Belen yang, eh. Oh, itu dulu ada hari Senin. Oh, kenapa itu? Belen yang, eh. Sing ada naik, jo, tuh. Wah, kan. Belen muri itu. Ada belen yang mana? Belen yang mana? Eh, kalau ada. Benten api? Mana sini? Nah. Ya, ya. Benar, nah. Iya, iya. Belen yang mana? Iya. Iya, iya, iya. Kan? Aduh. Marginé cara doyong. Cara doyong. Nih, bilang, awak cini matur yang jalan ya, aku. Oh, ini, Ratu Déwa Agung. Terus, terus, medal, Ratu. Tersisih kejang Ratu Agung Putra. Risampuné Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi kawéntenan baos terus-terus. Nikain para panduwé makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawané Ratu. Wéh, luwih ring kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Yuwakti. Cai parekan makadua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang. Tan mari ledang kayun gelah. Cén mawinan? Napi mawinan? Mapan suba mabukti. Santi kita. Segilik seguluk sabayantaka. Inggih. Tuh mawinan. Mangkin olih. Diduan di Parhyangan. Nggih. Wewangunan di Dang Kahyangan. Kahyangan tiga. Panti dadi makejang suba sregep. Ini sing mula sangkané pangubaktin panjak lah. Inggih. Subatin panjak ledang, Ratu. Tresna asih nyambung, Ratu. Ten dados pasahan. Nggih, sugra, Ratu. Iya. Panggerak lah sing bedaya. Napi niki? Yén biasané cédé parekan sing taén sing kéné matur parekan gelah. Napi yang Yang bisa ci matur tuh. Wah, matur né benah-benah né. Inggih. Kan kita kayun gelah. Itu mawinan Ratu seneng sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Ratu ngulik sastra mandan. Kados mangkin, kados mategil trunan Ratu ngerah-ngerah rabi. Men kena jine? Rerehan lagi ragane tu. Rerehan rabi. Iki pengaturan teori, apa teori? Dia salah tampi nah. Iya, itu. Kelah dok mlajahang kedewekan. Pantun beleb. Nah. Mlajahan anggo sapunika. Ini nawa manik puan kelah madeg nah. Patut. Gegelaran Sang Antar Prabu. Ini nama? Punapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Prapiteng Prabu. Lelima to. Aji Danurdara, ané kabaos aji peperangan. To pang serkep nyangkul werti. Serkep. Nah. Pantes ya. Nah, yén buat petakon ditu mara. Iya, to. Apa mawinan gelah sing ngamet rabi kayang jani? Nggih, napi to? Setondén gelah lakar nepukin matemu ngajak ané ada di pian gelahé. Boleh nyempena kok déwék. Aduh, itu aib pesan. Cekek to. Iseng lah macicingak jam cek sing ada. Tan wénten. Gadang raos lana. Irika janji I Ratuné panemayan Ratu yén sampun panggih. Nanti tepuk kaé lo. Ané ada di pian gelah. Nggih. Kalau ditu gelah arep rabian. Nggih. Iya. Berarti tidak ada. Nggih. Apa nakin? Ada yang gelah ari wangi aja. Wau, ring titiang ring taman, titiang nika tangkil. Terus, minggir, aduh. Halo, Lur. Wéh, itu pahit, itu ceplak. Wéh, wéh. Yang pahit tadi ada. Mendak ten kayun tangkil, au tingkilné jang tangkil, bukan darah ten kayun. Iya, iya, ampun. Begitu, orang main sok gitu. Sakti ini tuh. Adengan, saya sing karo main uluk mati. Terus. Wah, amun main céléng aja, Cil. Lagi datang kayun tangkil. Ya. Nah. Wih. Biasa, tapi. Sini. Masang KB, masang KB. Pirang déwa to? Masang KB. Ambil tuker apa, Jang? Pasang KB. Hah? KB Bali empat anak. Pasang KB. Pasang KB. Pasang pamit lugra. Nah. Jadi saya mau kita bangun. Pamit lugra. Bangun, ah. Bangun, ah, bangun, ah. Bangun, ah. Kita bangun. Adi kéweh sing ngiring itu, nah. Oke, kita pasang urat. Masuk dong, tuh, masuk dong, tuh. Masuk. Jadi, yang suwun déwa keradak untuk ini. Ah. Aduh, aduh. Pilih, aduh, ini, aduh. Jadi gua, aduh, raos. Aduh, itu. Kanan dan ini. Oh, sat saja lah. Niki raos niki. Kan ternyata kena. Itu Ratu lali itu, Ratu. Ampun, pirang déwa. Ampun, ampun. Ampun. Piye baosan iki? Apa baosan iki pisan? Jangan mau baosan. Koné nih, nah. Kéngkén déwa. Adi. I Déwa putran tedung jagat. Sareng beli. Bener. Kayuné jagat duéné. Ning maning yén dadi dih beli. Sodéwa. Ngepung tajen, gitu. Selegange Déwa mlajah. Mapan sastrané tu pinaka suluh nglanturang swadarmaning kauripan. Kan gitu, nah, itu patut, Ratu. Ratu masemeton sareng kalih. Sang tajen tu. Jadi. Déwa masih gitu. Ngelaku merajan, mabakti naik apa-apa. Nggih. Sing sajan deh Déwa mabakti. Oh, udah panggih kang Beli Agung. Tan panggih tiang sesai tiang mabakti. Masih jebeng menang matajen. Sing dadi Déwa. Lunas ijian jagat sedaging. Tajen tuh boleh tuh. Lunas jagat di pang slamet ini. Ah, sedaging jagat gitu. Nomor bener. Pang slamet gumi tiang kadang bangsa gitu. Dan pang slamet saja makejang. Nggih. Kok makejang. Ya kadang bangsa ya. Dah. Pan sing pete, sing ten pete tadi. Oh, Aku sing ngomong beli. Tapi terus, terus sangkan sarat beli naungin déwa, katangkilin ban parek déwa. Saya wali, Ratu. Tapi wénten baos niki, saratan. Nah, nanti estri jajak bakal. Beli sing inget. Tapi iraga kada menyama jak telu. Ada tiga masemeton. Nggih. Yang paling duur né alitan beli tadi. Ya, tiang Pak Tengah. Awéna mapeseng gong Dé Agus. Adin tiang aten ampun marabian. Nah, né bener sana raosan tiang. Pas bulan pitung dina, yadi matilar Puri Suryantara. Tukang jani sing ada, Bang. Tukang Paman Agung sing ada aturan. Nggih, wénten pesatok mriki. Ampun, ampun ya makerap kamé adin yadi. Nah, niku bedan unik. Wénten pepesan yadi. Napi, Dok? Beli ben wénten tiang budal-budal. Bakta nyén pangangon tiangé wadah gitu, wadah kebon itu osok asik. Oh, iya. Sané ring. Oh. Nggih, ya niku. Oh, jatuh, jatuh, jatuh. Jadi dia jangan inget sih. Nggih. Yadi sing apa-apa kemudian dalang. Jangan manu. Nggih, nggih, dalang ada siapa dalang. Ampun ya. Kerap kali ada yang. Ya. Aneh, aneh, ya. Saya sama apa main keburi. Ini ya, Bu, kerap kali ada pusing. Baik, ingalih. Putusan. Ingalih, ingalih, nggih. Aduh. Aduh. Cé mula sah cé, sah cé gedé, sah cé aja dago deh. Pantes nginting sok kasih moné kan. Wah, yang seneng nginting moné kan. Weh. Coba sih. Ula, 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 ula. Tapi aduh. Cai bodoh kepé, mau ngisah kena pé. Dadi sangsaya kayun gelah. Tapi, artiné penyasekan mula-mula nak ajak liu apa dah. Ya, gimana rek sing soalnya? Hah? Gandu. Tapi, hah? Gandu. Di jangan pura nyong ningak sih, di sana dulu nih, kayak. Ini nawang ki pelih nyeman nih. Nang, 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 periksa dulu. Periksa nih. Bisa nih tuh. Oh, mangda pada tuh. Tugas gelah nah, ini nah. Pengangon ya di kejang tuh. Oh, daging itu. Nah. Sira undang terdapat demuyukan yang itu. Sampai lah ke puri juga. Itu buka lah di sini. Anu periksa dumun, atau napitan sapunika. Oh, kalau periksa? Nggih. Apa sih dah? Weh, ijo kunciné nih. Weh, wah, wah, wah. Weh. Weh. Apa tuh? Apa tuh? Ting-ting nih. Ting-ting. Aduh, kayak sama tukar. Dong, dong. Tadi nganggo gitu nih. Rok pasti. Arin ratu ini dumasang ratu kene pasti CO menyamar nih. Ya, lah kena gedé. Meniki di ini sing dados angin. Rok penyeruane ada pemancing aja. Jadi action ben aku, Ben. Adi gedé kene nih. Mana nih? Apa tuh? Apa ada nih tuh? Penyaplokan. Aduh, seragam. Tuh madan BH. Coba ki. Ini baju kecil katanya nih. Baju kecil ya? Oh, kutang. Baju kutang. Saya nggak mau baru pas. Oi. Jangan gitu. Saudara, anu nih, adi cuma sandalnya dulu. Sandalnya, oke, oke. Oleh bos. Nah, jadi boleh nyemak gini. Iwang emak di dalam gitu. Iya, iya, sampai mati. Iya, sampai lama jalan. Iya, iya. Macam-macam nih. Ini yang tukar dulu. Boleh dulu. Mriki dulu. Mriki. Ini parkirnya. Loh. Inggih titiang Ratu Déwa. Ini sing ganti kan malah. Mekeng puas bakti kas kantelah. Pakai parekan bah yéh nasi. Man yén luh bakti kén gelah besik. Ratu Déwa Agung Putra. Dahatin suksma yukti titiang. Réni sampun ledang Palungguh Cokor Ida rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwa Agung. Ledangan, druénin sareng Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok Ratu Déwa Agung. Inggih. Pangabakti lo. Sané mangkin titiang ngaturang ayah Ratu Déwa Agung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa Agung. Sing mara bakti di raos lo. Yén saja ngabakti kapining gelah. Jani dengan bakti luh hebat kapining gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg naja di puri. Mangda sida kadampingin Arda Narasuari, man, yén saja bakti, luh nyak dadi rabin gelah. Dados rabi. Rabin gelah, nyandingin gelah, ritatkala ngamel jagat di Buana Ratu. Ratu Déwa Agung Putra. Nika gumanti mulan patu. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata, dados sang awara. Yukti patut kadampingan antuk Narisuari. Kémaon Ratu Déwa Agung. Kéngkén. Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa baos-baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tuna parilaksanan titiang. Yéning sané pangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri. Puri Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangda nénten sangkaning titiang rered panubawan puri Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangda né pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa. Sandang lesungan saya. Gelah suba sumeken, maan raos kajang mémén luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san atur mémén luhé kén gelah. Jani pamekas luh, nyak ngiringang gelah apa sing? Ratu Déwa Agung. Dados kémadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapanguwatur. Ati kudiang kéngkénan. Apa to, apa to? Nasib beli adané jani. Hah? Menungke kéngkén. Saya sareng mungkin méngké mungkin nyak ajak beli. Yang sih nak masih nyaman, jangan. Oh. Iya, dong, iya, iya. Bener. Yang sih pasti masih. Oh, seken. Aduh, seken. Itu agem. Oke, lo, ya, iring, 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 iring. Ini aja. Niki, niki, penjualan duit itu. Ayo, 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 sekarang, ayo. Hancur, titiang jomblo, lantas. Ikan. Lah, tenang. Ngeling, ngeling, ya. Ngeling. Perempuan mongkek. Lek. Paman, Ci. Nu liu ada domné. Ci dah nganten. Hah? Dah nganten. Nganten. Ngalih kuasa né malu. Ngalih kuasa. Paman. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magano. Lutung magano. Bojog munggah. Bojog munggah. Pak jeneng ki jaro bojog. Bro Ajang. Bro Ajang. Bro matur sisip titiang ratu. Nah, sayang jani. Ini loh. Ini pada. Inggih titiang. Mirip nu janda-janda kenane luh lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nang ngoreni luh. Duh Sekar Wangi, sotaning kawau adan. Kéto ja pakayunan Idané. Iringan. Mémé sing mapisalah. Yén suba Ida cening ngiringan, mémé nak lega keneh mémé. Kéwala pangidih mémé mara kapining luh. Da pesan yén ngahin wai dini, aba luh kema ka puri. Pang wit sing sakaning parilaksanan luh kangin kauh. Rered wibawan puriné. Sing salah to. Apa buin I Luh mawit uling dini di désa. Tumbén tangkil ka puri. Nang cai batur jati. Iya, iya. Nggih. Kapining gelah. Mirip kuangan panyeroan di puri lakar ngajin luh. Yén suba marabi ngajak gelah. Akéh pisan panyeroan. Mé, da ja besik, da ja lelima, jak 100 né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, Ké, tenang, Ké. Nah, yén kéto suksma mémé. Ning kelo. Mé, suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba ngarsang buka kéto, Mé. Kéwala, mémé, melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwangi. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Né pamekas, mémé. Sapunapi? Sing mémé, buungan, kéngkén niki. Sing mémé ajak gelah ngraos. Sing buungan, I Luh pianak mémé jani lakar ajak ka puri. Rahina mangkin. Oh, né pamekas. Dados. I Luh. Kan ya béjangan, ya niki sampun wengi niki. Mapan suba panumail, oké, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sapunika. Oh, jadi titiang, titiang, titiang Ratu. Mémé, I Luh, di pada Luh Mongkég, ritatkala gelah makrakabe, tangkil sén yan ka puri. Oh, mangdané titiang tangkil. Hadir, Luh, hadir, hadir, hadir. Ah, beli penyanggra. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, udah apa? Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring imbok titiang. Mangdané jakti-jakti nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mbok titiang Ratu Dwagung. Pasti. Sapunapi inggih ibu dados rabi rika ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata ngenikin mbok titiang iriki. Lan para bekas mbok. Modot né beraosan ajak mbok apa lautan lain. Oh. Dalem jani gitu tepuknya. Maka sujati ajak ke puri. Rasa banget pesan genah tiang ibu. Bakal mapasahan kelawan yang raga. Sakéwala. Kudiang mené suba mirip pangenan Ida Sang Hyang Prameka. Suba jak karman muka ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala melah-melah nyén mbok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksma pesan yén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang nyén Luh legan Luhé ngajak tiang. Kéwala Luh melah-melah nyén masih dini di pondok ya. Sing nyanan mok sumanang saya. Melah aku saja ingetang nyén tiang dini di pondok ngajak I Mémé. Nah, Luh. Punapi? Jani gelah lakar ninggal pondok méméné. Ya, sapunika durusang. Durusang, durusang, Ratu Agung. Soalnya gini, ingetang, pepesen gelah ping cepuk. Ini mah. Ritatkala panemaya pendewasan gelah makrakabe, tangkil saja ka puri. Sampun sumanang, sampun sumanang saya. Nah, nah, udah. Titiang nyebut, titiang. Agung kelawan kulit, titiang tukang sapa tak biung. Nah, kita, Mé. Lah, kan. Durusang. Mé. Inggih, durusang. Lah, lah, lah. Ada, Mé. Ada, Mé. Ada. Ada, Mé. Lah, lah, beli aja, Pak, ya. Ya, ya. Oke. Kayangné, kayang makrakabe, Ida Dwagung, tiang tangkil. Lu hidup bengkel kena. Nah. Rasa sebet keneh tiang ini. Jani suba maan galah né mau utama né melah. Mé, apa, apa, Mé? Apa, apa, Mé? Apa? Aduh, sing Mémé ngorang. Iya, Mé, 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 ini, Mé. Kita bas seken. Sing jeg gelah ngaling, apa itu? Ngiring apa kita ngiring, lagi pun Ratu ngiring, ah. Durus mamargi Ratu Dwagung. Gamal lah, gamal. Oh, kita tak gitu. Rajin, tapi. Oh, mano. Oh, tadi ikut sirah. Negak, negak, negak. Bisa nak kelingsir, ibu gelah, lawan gelah. Ning, wéh, lantang tuh déwané. Uling gumi pan ajing-ajing ati. Inggih. Kénkén pamargin Idéwané Labda Kari? Tiang parindik nglungsur ajah irika ring Giri Kusuma sampun masta nyarik puput sampun aji kalih ibu. Astungkarané. Duaning titiang jaga majeng-majeng ngantosin linggih aji mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang bareng. Oh, cai maka dadua, parekan. Ini bensinnya. Oh. Adi ada nak luh di kalangan Déwa Panyeroan. Dan ibu. Men. Men? Men. Dados somah titiang, rabi titiang aji ibu. Oh, kalangan Déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh di puri tu. Calon Idéwa sing gitu. Inggih. Nemlah matur, matur kene. Nang sumekena. Matur, matur. Puri. Ning, nang orén ya matur ring dija ya nyén adané. Matur lho. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Ampurayang sikian titiang. Dados murunan sikian yukti titiang. Tangkil driki ring purin Palungguh Cokor Déwa. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wastan titiang Luh Sekarwangi Ratu Dwagung. Sekarwangi. Titiang wit saking Waringin Sungsang Ratu Dwagung. Nang nén malu. Uling dija? Matur. Titiang wantah wit saking Waringin Sungsang Ratu Dwagung. Waringin Sungsang. Yang Waringin Sungsang kantun wewidangan jagat duéné. Wéh, sing seneng. Beli. Alon-alon ring Beli. Disampuné tlaktakan titiang dadua danan Beli sané wau. Minabang titiang Beli lesu. Akéh dong Beli nyanggra semeton-semeton Beli rauh iriki ring puri. Pacang wénten karya pangarap gambih ni pamekas. Yén dados tunas titiang, masanekan riin dumun Beli ring purian, bagiang titiang pacang natasang malih panyeroan druéné niki ring purian. Durus Beli. Lang. Ning. Inggih, titiang. Lang. Pulang déwa nika. Inggih, inggih. Alon-alon Beli. Awagan. Inggih. Terus, inggih, inggih. Kadi. Sing nyandang sing to kayuné pamekas, jani ibu lakar mragatang ka purian malu Déwa jag-jagin ajin Déwané. Paman maka dadua, inggih, ka purian iringan malu. Inggih, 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 inggih. Sambilang melajah atur-atur, nah. Patut ngopi, itu keberatan malu panyeroané asik. Yo, ini mana, nah? Inggih. Yang paling lautang-lautang, Bu. Kencang ke jalan dulu. Loh, sing nyandang sing lo jejak. Gelah malugra banget. Makin gelah. Dados titiang. Dadi, suba gelah malugra. Sugra titiang Ratu Dwagung. Pang sumeken ja masih gelah mirengang sing kéto. Da nyén salah tampi lo. Inggih, Ratu. Nak mula seken ja kenal Luhé ngajak putran gelah. Ampurayang sikian titiang Ratu Dwagung. Dados nyalip manah titiang. Duaning sangkané sampun kayun putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampurayang titiang Ratu Dwagung. Sing kénkén. Disubané tlektekan gelah, alih uli jejelet. Luung cingakin gelah antes. Luh lakar dadi mantun gelah. Inggih, Ratu. Kéwala kéné. Yén dadi mantu dini di puri, nak liu sandang lakar plajahin. Pang bisa kapining panjak, panjaké bakti, luh pang kasuécanin masih dini. Sing kéto. Pang bisa kénkén sesanané dadi mantu. Tata titi, tata sila-sila kramané to patut plajahin malu. Yén orang aluh dadi rabi dini di puri nak aluh. Yén orang kéweh masih nak kéweh. Sing nyén dadi jegég dogén. Kéwala pang anut masih kapining parilaksana. Sajabaning to gelah sang aurat. Yén alianten sing ja buka kéné luh tangkil ka puri. Luh benehné lakar idih gelah kemu. Kapining reraman luhé. Pendak gelah aji joli. Joli mas anggon mendak. Pang ngelah beneh swabawa apan luh malian lakar ngisiang gumi. Nampingin putran gelah. Né jani kéné. Akepan gelah suba tresna kapining ragan luhé anggon calon mantu. Ditu malu luh ngoyong di Sarempé. Sandang luh melajah. Ada parekan, ada panyeroan lakar ngajahin luh. Kénkén pola palih dini dadi mantun gelah manian. Pang sing ulian luh nyanan ngreredang puri baraké dini di puri. Sing beneh kéto. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Déwa. Risampuné wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapuniki. Yukti dahatin mautama pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh, ngresep ya suba luh. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Gumanti driki ring siwa duaran titiang genah titiang Ratu Déwa. Kémaon aksamayang pisan. Yukti titiang panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Kirang titiangé pun kalintang, tamet titiang kalintang. Yéning sampun wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Sadéréngé titiang wénten upakara pola palih titiang jagi alaki rabi. Sing dadi bareng-bareng, sing dadi bok ajak putran gelah. Mangdané titiang jenek rika ring Karang Kepatihan. Ditu malu luh ngoyong. Inggih Ratu Déwagung. Titiang gumanti sairing, gumanti ngiringang asapunapi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Yukti sakadi atur Palungguh Cokor Déwa wau. Mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kémaon, sampunang Palungguh Cokor Déwa pacang wana-wana ngendikin sikian titiang Ratu Déwagung. Sing sadang tesengsaya buin luh, yén kéto lautang jujur ka Karang Kepatihan malu luh. Yén asapunika, ledangang titiang lungsur mapamit Ratu Déwagung. Lautang majalan, belah-belah melajah luh nah. Sing ngelah pangrasa nang tadi. Ngelah pangabén kija kadén uli dunia. Oh, ten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Jeg pudah bading pirabi titiang. Pudah bading kénkén? Sané wau napi baosan Palungguh Cokor Déwa? Oh, sumenia, Paman. Inggih. Héi. Yén semuté dija mati, Paman. Karena di gulané. Memanis-manis saja malu gelah. Sakéwala kénkén manian. Gelah sing lakar liu ngraos, apan suba tuni liu gelah ngraos kapining Paman. Cutet kéné, kénkén ban Paman pelaksana. Gelah ngidih pang liu. Kresep. Gumanti pawikan Palungguh Cokor Déwa, yén kadi punika banggiang titiang. Jalanang titah gelah. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Gelah kurian. Siaga. Aduh. Ini besok ada di mana kan? Jadi, ayo. Karya pawiwahan Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra. Cai jak cang dadi ketua panitia. Tukang wakil cang ketua. Kunci ketua aja, wakil tukang sapu tamiu. Nah, nang lang, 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 lang. Bekat tamiu kau. Lurus, lurus, lurus. Hei, lurus, yuk. Iya, itu beli. Ané daki jenengé to negak. Sing, benar. Cek, nonggak. Nah, nah. Cepet Bedawa. Oh, iki saking napi, saking napi? Iya, raja nih. Oh, raja. Raja, Gusti Awang. Ada ratu ngelinge, Bang. Baler, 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 baler. Bang, bang. Sini, terus. Ini maksudnya ini, ini, ini. Ye, oh, itu dua aku. Sampun napi, sampun napi. Nggih. Labes raja sing labes sing pelih. Ya, anak labes sing bener rauh. Kang labes. Tapi labes titiang ngomong. Ngomong nah, ngomong nah. Aku udah pirang aduh lu. Becikan ya, parekan iki, nggih, ya, parekan iki. Nah, kita nah, ampun. Udah ditong lah, kejam. Iya. Kejam dia nih. Apa nih? Woi, iya, iya. Ada kaki. Pilu. Ning, kéné mulih suniang dalo mung kejang rauh. Inggih. Wénten karya napi puniki, Aji? Yah, ngudiang mabalik kori. Né mula tuah gumantiné makerab kamé adin déwané. Adi? Aduh, jeg lén-lén aja nih. Bang, bang, ya, Aji medal. Jadi, makerab kamé adi to. Kéné? Oh, iya. Sedeng lah, no. Iya, iya. Nah, kéngkén, nyaman déwané. Ampurayang, duaning gegaduhanipun adin titiang wantah kadi sapunika, ten éling ring napi. Titiang semeton. Semeton. Ngirim Aji. Ada nak takut. Uang setengah nih. Napi wasta kénten? Bongol. Tapi, tapi, tapi nika atu. Tapi nika atu, wau. Sing, Aji nyambat déwa teka mai. Rasa kendel kayun Aji prasida déwa rauh. Oke. Pirang tu, pirang, pirang, pirang tu. Linggih, linggih tu sampun, ida sampun. Ya. Mesti jadi, Jo. Mesti jadi. Cah, ijo. Iya. Ratu. Putra-putra. Onyang, déwa onyang rauh. Aksamang yén ibu sing maan nyanggra. Nggih. Lautang to masih parakané. Nggih. Suba, suba manunas wedang. Sampun, sampun. Terus. Wedang. Ini, ini bagus. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Bisa, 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 déwa. Swastiastu, beli, beli saking Sunyantara niki. Nggih, nggih, nggih. Beli saking Sunyantara. Kocap déwa nunas saja sakupuput. Sampun, Mas Puput, irika inggih kusuma titiang sami sampun sregep. Sampun, niki, beli. Oh, parakané ngene. Iya, iya. Pemanunas, perantaran, Bos. Sampun, sampun. Wedangé pait. Ampun, tuni. Aja mambungkus boleh. Pamekas tetening bagus, jani. Iya. Misi suba kayun Ida Déwané. Déwané jani lakar. Né jani né suba rabin I Déwané patutné kénkén sapunapi beli raosang patut cening. Kadén sesai pocol. Nggih, mangkin. Ditu pocol jani payu berarti. Mangkin sampun. Kapan Déwa di puri patut tawang. Jani Déwa, wong tawang Déwa kénkén. Lista ayu rabin I Déwané. Oh, jani sandang cingakin I Déwa. Suksma Aji, kalih Ibu. Tolih. Nggih, nggih. Beli, tolih, cingakin. Rabin cangé sengaja ngalah. Jegég sing kono. Tapi kalau Bagus, dados penyu tuh. Nah, kemudian kalih rabin I Déwané. Rabin I Déwané. Kalih rabin I Déwané. Hari itu. Oke, oke. Oke, oke. Wéh, jag-jagin rabin I Déwané. Wéh, ning. Alih rabin I Déwané. Niki rabin tiang niki. Mesti kita nahan sih. Boleh. Lamun ada orang. Aji kalih Ibu. Ampura. Jangan ke bawah. Terus turun ke mana atuh titiang bicara puniki? Gini nih, gini, gini. Dados kadi sapunika. Gini nih, apa nu mau biayutan gini unduké dini di purian? Paling melah di puri lakar baosang malu, ibu tututan jani, kéngkén di peraden. Nomornya sapi. Oh, da liu luh ngraos, sawiréh suba tengai, kéngkén titah abu ka bena, majalan luh, pang bena nutup ling puri. Duh, keni maluan. Né ané tagih nyai. Lé, iwang ané takon nyai. Lé, agung dosa kurang pati nyai. Ulian nyai nyantul-nyantul pajalan Hyang Agung. Mula sing bohongan nyai mati mogolok kaceret waké getih nyainé. Udah bisa, saya terus. Eh, cicing nyai. Mula tan pangrasa, kéwala pang tawang nyai. Ida Dwagung Putra, madué ané madan tetagon, buin lakar makerap kamé pang tawang nyai, lawan Gustin Bena, uling Sunyantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik ulian pang tawang nyai. Teka nyai lantas, tan bina kadi latang, nagih mentik di gelung puri buana rajané. Nén malu, Jenu I Agung klincak-klincak. Dia nyidang ngipi. Bakal masanding. Sing masanding ngiring Ida Déwa Agung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapunika. Wénten titiang mriki ring Puri Buana Raja. Atepung né makeber ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi mriki ring puri. Wénten titiang mriki wantah sangkané kayun pangarsan Ida Déwa Agung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Eh, walau kéné, sotonin becik waké tenas jainé. Bang taén jani Agung ngejapang kabajangan nainé. Nyén nyai wilangi dini di tengah alasé. Patung dacin waké canyung nyai. Bakal ngwilangi. Gusti. Yéning gumanti suéca Gusti ring sikian titiang. Itung nyainé. Sampunang titiang pademana, Gusti. Asapunapi antuk mangdané titiang kantun mauri. Pang yan titiang pacang matulak wali mrika ka Waringin Sungsang, Gusti. Kéné, yén nyai nagih kanimadan idup, aluh buin waké ngitungang. Kéwala Ida Déwa Agung uning, teket ka panak somah, cucu buyut waké né mati. Kéwala kéné, ada idih bena tekéning nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang? Titiang nénten madrebé napi, Gusti. Bang bena, bang taén nyai dadi tumpang salun I Agung, bang ngejapang kabajangan nyai. Napi, Gusti? Dok puniki Gusti dot ngejapin kabajangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayun ni. Tan san Gusti taén masuluh di banyuné berek, ah. Dong pernah juari. Gusti dados prapatih drika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contohné baik, né patut tekén panjak Gusti ya ditu. Né luung bates bang Gusti, panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bigas Gustiné sing bina tekén bigas bubuhan bigas Gusti. Quick, quick. Bos ngitu masak amerta. Hé, yén kéné bikas nyainé, mati nyai jani. Orang yén ditu di suargan, bena I Agung ané nyeret getih nyainé. Padang kén waké, kecapan saya kabajangan wakéné, kadéna waké mati. Kadéna pepangga, Mas. Bangga. Iya, sakit nyai. Eh, bang sing waké kasiat. Buron sarwa mangsa, ané ada di tengah alasé. Teka I Agung mai ngaba bagah pangmadan bangkén jelema. Nu seger gedéné, amah jadi mayunya. sida dadi dipienin tiang. Cacak tutug I Mbok Luh nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mbok ké, Mbok Luh. Ngudiang jani. Jemakang, jemakang, ya. Ya, jemakang mara mainget kapining. Tiang bakal ngalih ya malu ini. Ngudiang kéné. Koné lakar dadi rabi. Ngudiang dadi di tengah jalan. Mbok Luh. Dari malu. Mbok Luh. Inget-ingetang ragan Mbok ké, Mbok Luh. Mbok kan kagak harap jani, Mbok. Mémé. Mbok Luh, Mémé. Mbok Luh. Kéngkén nunduk kéto. Dadi luh kok kéné. Di tengah jalan. Mbok Luh. Udah dadi jalan buka kéné tepukin titiang né. Rasa nirguna pesan tiang anggon mémé pianak. Sing nyanang lo ngraos buka kéto. Né jani mémé matakon-takon bangunan lo. Nyén lo main buka kéné. Ngraos, ngraos lo. Nyén ngawenang. Nyén ngladayang. Saut Mbok Luh. Né kawinan tiang buka kéné sing jadeg. Bangun, Mbok Luh. Bangun. Né kawinan tiang buka kéné sing jadeg. Gumanti wantah Ida Dwagung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Dwagung lingsir sami istri mé. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ukudan tiang mémé. Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Ngaénang waké sakit ati, ngaénang waké jengah ini di jagat. Kondén kadi rasa. Waas taton wakéné. Nyai jani buin, Nyai malaksana tan rayu. Kéwala atasna. Kéngkén pawales wakéné jani. Nih, dadi dengan perih. Mémé. Gedeg kulkul cainé rebut Agung. Kéngkén, Paman. Wah. Rasa liang pesan cingakin gelah semitan pamané. Menawi sampun dados maman macanipun. Gumanti Palma Cokor Déwa pawikan. Sing pelih gelah, gelah pengapenan akan buka gelah. Mudah-mudahan kenal pamané pemuda. Eh. Duh. mai macelep bani madan ka buana raja. Bagian kéngkén, tuun telas cainé. Huh? Tan bina nyai, nipi ané madan ngalih ka gitik. Tan bina saté nantang api kuda nyainé. Oh, cai matakon nyén bapa dadua kéngkén. Nah. Bani mai nantang ka buana raja kéto. Nyén jani belah pedinang dah. Kéngkén. Waké sing jadolan. Reramané pianakné cak-cak kéné bayang-bayang cai putawang. Jani satu lah. Yén saja mula cai pradnyan ririh duang cai. Lan, né jani adungang. Lan, né dera kesaktiané. Héi, mirib nyai sing ningeh ané madan orta. Pangadian I Agung kadi rasa uling di tanahé, kanti ka langit nyelek négine, mabanting kanti mabalik mai. Dadi nang ngene. Tumpang kuda daging mai. Aduh, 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 payu sampai ke. Wah, wah, aduh, aduh. Kéngkén. Ada. Ada mondo suba setruk polon cainé. Hah? Ada, bareng aja ke rumah sakit nih. Ada. Ada. Cara nalua no salah céngcéng kebas polon cainé. Sangkal pembedekan. Nah, tekanan tekan deh, Ratu. Nah, jadi yo iki carane nih. Kisekan. Ali yang UGD nih. Ayo. Ayo, jam. Ada. Irit. Yang apa dulu? Oh. Mimi Déwa Ratu Agung. Oh, né. Né bos né. Oi, Mimi. Mara tletekang panganggoné Ratu. Nyak saranaga bata. Kapéng-kapéng. Aing mauling betén satu kedua méméh Déwa Ratu. Héi! Pebalih sing tawang, pebalih matan. Inggih, Tu. Dong sing merasa dija Nyai mamunyi ni. Hah? Kadénang di duka pengkalukan Nyai ni mamunyi. Puri Buana Raja. Gelah né. Pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kéngkén usan. Cara naga banda. Né suba, kéné suba yén Sang Nata Ratu luih. Naga banda orang nyai pantes apan sugih tanpa tanding. Yén tekang waké. Mimi. Uli di panganggon nyainé. Pecah gelah. Sesét bos ranting. Yén sing beli ban waké naga, nyai kutang pundukan, ah. Jejeh dia. Jangkah jumangkah bepeda nyai dini di kuliah. Pin! Énggal? Waké orang nyai kutang pundukan kéto. Panganggon wakéné sesét bos ranting kéto. Eh, ya diasan waké kutu pundukan, panganggon Woi! Ajian gréngéng maya. Dan bina. Mabalu né jani ajian gréngéng maya. Nyai ngelah, waké ngelah. Panugrahan sugra Ida Betara Mahakali. Kapaica Ida di pamuning, jani sedongang. Kawisésan jani kawan. Jani munyi, yén saja kata, lah, udah. Sapunapi? Beli. Matangi, matangi. Beli. Beli. Saya kena beli. Saya sakti saya baru bangun ini. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Titiang rabin beli. Nih, nang éling-éling ngeragan ini, Bu. Dagang pikayu duéné. Tangi, tangi lagi. Wéh, nih, Diah Wedawati, jenis. Titiang Singgih Ratu Hyang Begawan. Obah yasan bapa, obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel gréngéng maya mai ka Buana Raja. Pang nyidang cening wasa wasi nangkep di Sang Raja. Ning, mapalu gréngéng maya. Asapunapi? Kenapa di Déwa ngingetin? Menawi cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké Déwa. 20 tiban ané suba déwan. Ampura ragan. Kemudian Déwa kita kaping ragan. Dadi mata blinget kaping ragan. Dadi pinunuk. Lego. Nah, udah beli bapal kedan. Titiang rabin beli, titiang Wedawati, titiang rabin beli, titiang. Sih. Kawaning punika. Nang, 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 nyamping Déwa. Rabin titiang. Nini kakon nini. Agung. Sajawaning Ida Yari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Nah, alit maka kalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Inggih, Ratu Agung. Mémé, nah kéngkén sujatiné Unduk, nang da mémé siap, mémé. Nang orang kapining tiang, mémé. Ampura ragan aji. Pelih mirip pajalan ajiné pidan. Yén dadi pamidih ajiné. Ning, Prabu, namai Déwa. Dikit-dikit nampak beli, dikit-dikit nampak beli. Nah, kénten, kénten. Saja buka atur ri Paman Patih. Duh gumanti Diah Ratna Sari, praminé kapertama. Ané kuyak ayik I Déwa. Tundung I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak rare. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Pangulun Sétara, tedun malarapan tangis, mapaica panugrahan gréngéng maya. Kéné cening misi bumi dadi ratu. Percuma I Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ka ring Widi, yén atmané disengkal, disekala, jani biak apa ada stan purmuan I Déwa. Maksud itu tidak sang awrat. Dikéngkén cening bakal maprakerti tekéning sang maraga. Atma dini sekala, yén sing di sekala melahang I Déwa malu. Mawinan degdegang kayun I Déwa. Suciang kayun cening, pang saja madan ning. Ning, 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 ning. Inggih titiang Ratu Hyang Begawan. Mun kéngkén, ada kayun Déwa kal dini di puri. Yén dadi penting, lan Déwa di puri ngajak anak-anak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Begawan. Rita pangandikan. Balik, balik. Bener-bener niki bener. Ayo, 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 nini, nini. Suba Ida, Ida Hyang Bhagawan, suba dini diajak di depan rumah. Kéné cening baé-baé, Bang. Iluh, iluh. Ini orang malu oyong-oyong, ibu masih Apa niki? Ratu Hyang Begawan. Man, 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 kéngkén. Rika pangandikan mangkin ampurayang sikian titiang. Bang Hyang sampun titiang iriki ring Waringin Sungkup. Sareng pianak-pianak. Dadéné kal mabalik ka Waringin Sungsang, ajak i cening-cening ayu. Nah, nah, ditu pengoyong gelah bedini di puri. Hei. Hei. Apa ini? Inggih, Sejak. Cening. Ya. Nang mai-mai paekin, Bang. Oh, ha, ha. Ayu. Bayu, Bayu. Bayu. Bayu deh, Bayu. Meradang cening ngopi kayu. Inggih. Pirengang, pirengang baos bapa. Yén cening bakal mapikayun, nganggoné ya I Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil. Tunak semeton I Déwa. Hah? Bukan aja itu, aden déwané pejang. Masemeton, masemeton, masemeton. Bukan aja itu, kamu. Sing dadi, I Déwa, sing dadi. Bapa sing masalah mapan cening sing ning. Tuara ya nawang, jani bapa natasang. Oh, yes, yes. Yes, yes. Bayu ngaé komoh. Tambah banyak undang céléng. Ané patut jani anggon I Déwa rabi. Ngisi jagat dini di Buana Raja. Né tuah ratun jegégé. Yes. Lila yang pesan kayun cening. Wéh, gendang ngajak getah di atap. Saya Ratu Hyang Begawan. Titiang dan guru. Tunas titiang né mangkin ring sini Ratu Hyang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten taler ponakan titiang nika lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten nak arep manung niki sapunapi. Niki belidiané bagus, wénten madué nén. Cening putra Suniantara. Inggih watang dadi bisa. Mangkin pakayun cening. Nika sami sira, nggih? Né wantah putri raja né dini di Buana Raja. Nika. Oh, bener. Tuh, prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okané. Nah, ya, Begawan. Ledang sing Begawan. Oh, kéngkén aja nih. Sikian tiang. Kéngkén tuh. Hah? Anu becik. Kéngkén. Bé jantung kan tuh. Apa boleh gitu? Salah, salah. Ini masih bapak curut boy jak kidang nggih mata. Wah. Angsa hang gampang. Gitu, Bu. Ngidep, nah, ngidep, ngidep. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Iya, pragat apa, Bang, Bang, oyong. Niki, oh, jagi tunas titiang dados nggih. Tunas kéngkén. Kéné. Anggén titiang somah, tiang begawan. Anggon rapi. Inggih, Patih. Bakal kema ajak I Déwa ka Suniantara. Inggih. Nyak, nyak, beli. Cak tuh. Yén suba pada cumpu, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Né Radén Raja Putra Wanaraja ngambil ka Suniantara. Jani yén cening dini di Wanaraja ngambil putriné. Wanaraja ajak I Déwa ka Suniantara, kelotah dini suba di jagat, karaos makedengan. Sing dadi cening. Aduh, titiang polih nunas tuh. Ada kén, yén nanti. Kéwala kéné. Nyeroané. Yén kedeh pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa anggon bapa pianak. Mamun kénkén cening. Mangkin dumun singgih Hyang Begawan. Mbak yén mangkin Ratu maksayang puniki pianak walon titiang, man putran singgih Hyang Begawan irika. Sapunapiang wénten nak Lista Ayu. Sing kéto. Nggih, sapunapi. Idih bapa peras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rabi. Wah! Ayu, ayu, ayu. Iki yén kéto. Aduh. Oh, bener. Aduh, aduh, aduh. Nah, tiang nih. Kan ngelanan di pal. Nah. Nah. Oh, gitu. Ya, udah, kan urusin Mas. Ada bocor. Nah, kéné, Ning. Inggih. Éling I Déwa itu masih cening Diah Bedawati. Inggih, titiang, singgih. I Déwa ngelarang ané madan ngrénggéng maya. Ngardi ané madan penyah jagat di Buana Raja. Lilayang pakayun I Déwa. Kénkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Risampuné manah-manahin titiang, petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten makueh iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning aku, Hyang Begawan. Dabdab pakerap kambéné. Lan-lan di puri baos sempit. Inggih. Jalan, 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 jalan. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang.